Ассаламу Ӏалайкум, шаверг марша а вогӀийла. Аша кху эфире ладогӀале боцца цхьа хаам бан лаьара суна шуьга. Нагахь санна шу вайца эфирехь дакъалаца лууш делахь, шайн ойла йовзийта, я тхоьца цхьа къовсам дан бахь, я шу цхьа хеттарш делахь, шу тумсоца дистхила лууш делахь, шу и дан аьтто бу шуна. Кху видео кӀелахь тӀехьажорг хир ю шуна ссылка. Цу тӀехьажоргца шу дехьа довлахь, шу вай Нохчийчоьнан аз аьлла йолу партин Telegram-канал тӀе кхочур ду. Цу канал тӀедазало, тӀаккха тхоьца эфирехь дакъалацалур ду шуьга. Баркалла ладогӀарна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Марша догӀийла, вежарий, йижарий. Нохчийн маттахь эфир хьур ю вай тахана. Дала мукъалахь, вистхила лууш верг, ас канал тӀе йиллина йолу тӀехьажоргца чу вала, микрофон летта хир ю. Шайн ала луург, шайн дан далахь хаттар де. Вистхила йиш йоцург я бот тӀе, я канал тӀехь йолу форма обратной связи оцу тӀе язъе. ДӀа а дешна жоп лур ду, Дала мукъалахь. ЧӀогӀа лаьттачохь сахьабийн кхочуш ван мегий сан? Кхочуш ву. YouTube чохь эфир ладугӀу ас малх тӀехь, валлахӀи, постоянно сахьаб ма хӀутту ца хьехо. Дуккха ма ю хьехо кху чохь. Сахьаб кхочуш вогӀу. Старый жена ца сахьаб. Так, вайга окху чу цхьа хӀума яздина. Ассаламу Ӏалайкум. Цхьа хӀума хезнера суна, ИбрахӀим-пайхамар, Дела реза хуьлда цунна, нохчийн мотт буьйцуш хилла аьлла. Бакъ хетий хьуна и боху? Ва Ӏалайкум ассалам. Делахь, вайга Дала хаам ца бина ИбрахӀим-пайхамарс бийцинарг хӀун мотт хилла. Цундела иза, дукха къаьмнаш ду хӀокху дуьнен чохь, шаьш-шаьш Нухь-пайхамаран тӀаьхьенах ду шаьш бохуш. ХӀора къоман юкъахь цхьа тоба хуьлуш ю, цара шаьш ма бу уьш бохуш. Цхьа далилаш Дала деш, иза хӀумаш леладо цара. Вайна хаа дезарг хӀун ду иза, Дала вайна и хаам ца бина, хӀунда аьлча оцу хаамах адаманца Ӏа пайда хир боцу дера. И пайдехь далахьара, вайна и оьшуш информаци ялахьара Дала хаийтина хир дара иза вайна. Ткъа хӀинца ИбрахӀим-пайхамарс бийцина болу мотт хӀун мотт хилла аьлла долу хаттар, иза Делах тешар санна хӀума ду-кх и хӀинца нахана, кхетий шу? ХӀунда аьлча иза билгал даккхалур долуш хӀума дац иза, доказать далур долуш хӀума дац иза. Вайн юкъахь лелаш долу, лелаш йолу билгалонаш царна, доказательство царна. Кхетий шу? Масала, ИбрахӀим-пайхамарс яздина кехат хӀокху хенахь хьадеана дац, и далахьара, масала, хӀара кехат ИбрахӀим-пайхамарс яздина ду аьлла, цкъа и цо яздина хилар билгалдаккха дезар дара. Йоху цул тӀаьхьа тӀаккха и цо яздина дуй билгалдаьккхинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа долу йоза хӀун маттахь ду хьажана, иштта хуур дара, цо бийцинарг хӀун мотт бу. Амма иштта билгалонаш яц тахана. ХӀинца йолу билгалонаш шаьш цхьа косвенный, иштта, вуьшта бохуш, цундела дело веры олу цунах, шена хӀинца цхьа вай къомах иза хила, вай мотт цо бийцина аьлла, шена иза ша цунах тешча, цунах цхьа дагана там хуьлуш волу стага, иза цунах теша. ХӀунда аьлча цунна теша лаьа цунах. Кхечу къомах болу нехан а бу иштта. Киргизаши, осетинаши, дукха нехан дац, хьераши, хӀора шай-шай хуьлуш ю и тобанаш. Амма тешар бен кхин хӀума дац, я вайга цхьа билгалдаьккхина, гӀарчӀалаш вахвахтур бохуш хӀума дац, цундела вай иза цхьа кего оьшу аьлла ца хета суна. Ас ма аллара ду, цунах цхьа а пайда бац я дуьненахь, я эхартахь вайна хир болуш. Цо бийцина болу мотт Ӏад а битина, цо Ӏибадат хьанна деш хилла, цо Ӏибадат муха деш хилла, Дела воцчуьнга цхьаьнгге кхойкхуш иза хилла, ца хилла, дин дуьхьа дона, цо муха къахьегна, и хӀуманаш дара Ӏамадан дезаш, оцу хӀуманна ду далилаш ду, билгалдаьккхина ду и ша долу хӀума. Тешаман тӀелаца дезаш. Тешам боцу кхин хӀума доцуш, оцу юкъа иштта хӀума дац. Шен далилаш царна Къуръан чохь хьадалийна дийцарш ду, хьадисашкахь ду. И дара дона, и Ӏамадан дезаш дерг. Цо бийцина болу мотт Ӏадбитина. Чё думаешь про Крокус Сити? Веришь, что заказчики ФСБ? Тебе не кажется это странным, что ИГ предложил деньги, и те смертники совершили теракт за деньги, ИГ взял на себя ответственность, но они всегда берут их? И ФСБ болх цара дайтина ду аьлла хетий суна, баха, ца хета. И бакъволу ИГИЛ-с дина церан болх бу аьлла хетий, хета. Почему у малых народов это болезненное желание быть причастным к чему-то, в их понимании большему? Вот эти легенды, что они первые произошли от великих и участвовали в великих делах. Бакъ ду иза. Къам жимо мел хилла, чӀогӀа хуьлу церан. И шай цхьа величие яц суна иза гайта гӀерташ цхьа легендаш, оцунах тешарий. Кегий къаьмнаш, и къамелашка шу хьовсуш, цигахь карор ду-кх шуна, шу динозавраш тӀехь шайх хьайовлий бохуш цхьа хӀуманаш хуьлу церан. Цхьа дийцарш. Комплекс малых народов олу-кх ас цунах. Со воцчу цхьацца наха аьлла хила мега иза. Амма ас аьлла хуьлуьйтур ду. Один стендапер рассказывал про легенду о цыганах и что им Иисус позволил воровать. Слышал? А, суна ца хезна иза. Амма со цецвер вац яра и иштта легенда хилча. ТӀаккха керист, и къаьстина христианаш буй, насарш, насара. Церан хӀуъа легенда хилча, цига цецвала хӀума дац, хӀунда аьлча дин цхьа бух тӀехь дац-кх церан дин. Суна сайна хӀинца Дудин интервью хьаьжча, Ӏаделла хӀума ду иза. КхидӀа кего долийча кхечара цхьацца къамелаш долу хӀумане хьаьжча, суна гучудаьлларг церан хӀора хӀинца, масала, церан и килс юй, церковь, храм, оцу чохь волу, хӀун олура цунах, нохчийн маттахь, настоятелях, священниках. Ростич вай маьждигехь хуьлуш волу имам санна волу церан и накъост вуй. Оцо шена хетарехь, муьлхха долу, шена тӀедеана долу хаттар, Делах лаьцна, церан динах лаьцна, Ӏибадатах лаьцна, муьлхха долу хӀума шена хетарехь, жоп дала йиш йолуш вуй цунна. И цо делла долу жоп, и нагахь санна вукхо, церан коьрта верг вуй, патриарх, цо луш долу жоьпанца дуьхьал и ца хилчахьана, иза цхьа дин хилла дӀадоьдуш ду церан. Цкъа шайга дина долу хаттаран хӀо меттехь, иштта долу жайни тӀехь, Инжил тӀехь, масала, Библи тӀехь, хӀокху меттехь иштта яздина ду, аьлла, цунна иза хьа а далийна яздинарг. ХӀинца вай муха даладо, бусалба наха муха даладо, муьлхха долу хаттаран Къуръан чуьра аят даладо, хьадис даладо. Ткъа иштта жоп далар дан а дац-кх церан. Цундела цара дукха атта, масала, церан хӀинца и цигони дона, шай цхьа хир ву-кх церан, шай цхьа килсаш хир ю церан, динехь цхьа жоьпаш луш нах а хир бу церан. ТӀаккха цара шай цхьа легенда хӀума цаьрга юьйцуш хир ю-кх, иза царна дин ду. А вуьш цхьа доказательно дуй, цхьа научный подход юй иза, и бусалба динехь бен, и цхьанна меттехь хилла ца хилла-кх иза. Шуна цхьанхьа карор дац, и бусалба динехь санна шай жайнаш Ӏамадар, цара тӀехь къахьегар, и хӀума дан а дац церан. Берлинехь хилла движенех лаьцна вайнехан, афганцашна юкъахь, вайнехан, афганцашна юкъахь хилла кхин керла хӀума хай. Валлахь, я керла, я шира, суна-м ца хаьа цунах лаьцна хӀума. Цхьа ши-кхо видео гар доцург. Цхьа хаам ялахь, иштта цхьа йолчунах тера ду иза цига. Цхьа кегий нах, цхьа чоьхьа бовлий. Цхьанах леччунах тера ду иштта чохь, зудчун хьалха ма тоха бохуш мохь туху цига цхьамма царна юкъера. Хьан хетарехь цунна чубевллачунах тера ду уьш оцу чохь, зуда йолчунах тера ду. Юха оцу хааман керта полици йогӀу, оцу полицех уьш дӀабовдуш ду цхьа видео. И гар доцург суна кхин хууш хӀума дац цунах, я и муьлхачу гӀалахь хилла, я цхьа а информаци яц соьга. Тумсо, дуьненан бакъонаш бастуьйна галъевлла аьлла хета хьуна. Коронавирус йолаелча дуьйна цхьа тамашийна пал хуьлуш бу-кх кху дуьнен тӀехь. Делахь, галйолаелла-м дукха хан яра уьш, цкъа уьш цхьа дӀахӀоьттина массара ларъеш-м цкъа а ца хиллера уьш. Амма къаьсттина чӀогӀа уьш хьийзаш йолийнарг и Трамп ву, и Трамп веача къаьсттина чӀогӀа сиха чӀогӀа йогӀу йолийна-кх уьш. Кхин ши хаттар ду кху: ша на гражданство кехат чудала мегаш ду олуш дагадогӀу суна. Иштта цу тӀехь вуй хьо хӀинца а? ТӀаккха вон, хӀинца оцу тӀехь ву со. ТӀаккха шолгӀа хаттар: и машен полный каска ян мегаш ду элира ахь. Иштта-м ца элира аса, бакъ дийцича. Окху чохь цкъа дийцира вай иза. Аса окху чохь хьалдина кудар, вайн юкъахь, къаьсттина вайн нахана юкъахь даьржина фатваш ду-кх, и страховка тхуна хьарам ю бохуш. Амма иза, и страховка хьанал ю аьлла яздина жайнаш ду. Цхьа болх, докторский цхьа болх бу. Иза бохург ма цхьа масална далош элира аса иза. Дала хьарам дина дихкина хӀума хуьлу, Къуръан чохь хьадалийна я пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь. Иза нисса, и цхьа хӀума дуй, и ша ма-дарра хьан билгал а даьккхина, иза хьарам дина. Цу тӀехь цхьа шеко а йоцуш, но и хӀума хьанал хила йиш йолуш дац. Цхьана а агӀор и ца ваьлла дар доцург дуй, масала, хьакъ. Иза Дала Къуръан чохь хьарам йина-кх, и ша ма-ярра цунна цӀе а яьккхина. Ткъа масала, иза цхьана а агӀор хьанал йойла дац. Цу тӀехь цхьа къовсам хила йиш йолуш бац. Хьакъ хьарам хиларна тӀехь. Хьанал хир ю, хьакъ, ну, кхин я хӀума йолуш, масал, вала ца вала йиънарг, иза ша хӀума ду, иза исключение олу цунах. Амма вуьшта цхьа а къовсам бац-кх бусалба нахана юкъахь, хьакъ хьанал ю бохуш нах бан бац-кх. Ткъа иштта хьал ду къаркъах лаьцна, масала, корта богӀош йолу хӀуманах лаьцна. Иза Дала Къуръан чохь хьарам дина, нисса шен цӀе а яьккхина. Цундела цунах лаьцна къовсам бац Ӏеламчу нахана юкъахь. Амма цхьа къиясца Ӏеламчу наха, хӀинца нисса Къуръан чохь хьарам дина доцуш долу хӀума дуй, иза Ӏеламчу наха цхьа къияс дина, иза ду Къуръан чохь хьарам дина хӀара ду, я хьадисехь хьарам дина хӀара ду, а иза цунах тера догӀуш ду, иза дерг ду, иза цундела хӀара хьарам ду аьлла хета тхуна аьлла долу хӀума дуй, иза Дала хьарам дина дац иза. Хетий шу? Цу тӀехь къовсам хуьлу. Цундела оцунна иштта и шиъ цхьанна тӀегӀан тӀе хӀотто йиш яц. Дала хьарам динарг, цхьана Ӏеламчу наха шайн кхетамца иза иза ду аьлла цара хьарам динарг иштта. Масал далош, далийна дара оцу страховках дерг. Бу баккхий Ӏеламчу нехан фатваш ду и страховка хьарам ю аьлла. Амма и хьарам яц аьлла белхаш ду Ӏелам нахана юкъахь къовсам бу оцунна тӀехь, хетий? Иза дара вай аьлларг. Ассаламу алейкум. Гражданствох лаьцна ма ца кхийтара со. Гражданство динахо ца магош меттиг юй? Ну, цхьаболу, ну, вай студенташ, ну, цара мага ца доккху иза. Вайна ца магадо цара иза, я шайн цхьа бусалба пачхьалкхехь бехаш, бусалба цхьа пачхьалкхе паспорт долуш нахана ца магадо цара иза? Бусалба нахана ца магадо-кх керста пачхьалкхашкахь гражданство ийцар. Так. Со кхечу ма вай, иштта дац, вынужденно гӀазкхий гражданство, гӀазкхий паспорташ дац вайгахь? Ну, иза иштта шуна ца делларш ду, а вуьшта Ӏайха кехаташ чу а делла, хьайн гражданство яккха мегар дац олу цара. А тӀаккха статус беженца хьаэцна, тхов кӀело а яхна, и хӀуй, сийна паспорт леладан мегаш ду дуй? Иза ас аьлча санна, сан коча ма веа, суна ца хаьа хьуна иза, со ма вац и аьлла. Кхечу вац, сан хӀуй иза, последовательность олу цунах, оцунах кхета. Ну, последовательность, церан иза ахь ца ваьлла дина хӀума ду бах цара, дуьхьа оьрсийн паспорт хьуна далар санна хӀума ду иза. А вуьшта Ӏайха тхуна чу а делла хьайна иза даккхар, масала, иза мегар дац олу цара. Олуш берш бу-кх, Буц хьарам ю аьлла бина болу сацаман къовсам хӀун аьлла бийр бара теша Ӏеламнах? И гина бац хьуна боху дича иштта къовсам. Так, цхьа еха, иза вайн яздина. Это не только у малых народов. В просторах интернета лично гина суна Ӏарбоша дозаллаш деш, против нас, чеченцев, ещё олуш, не они потомки пророка, а мы. Или цара тӀехдетташ гина суна олуш, тхан культура лелош ду шу, тхан Ӏарбой цӀераш ю. Я был очень удивлён видеть это. Обычно ты сам знаешь, от каких людей такие высказывания исходят, но дело в том, эц Ӏарбош, когда ты знаешь европейские языки, ты понимаешь и знаешь, что они пишут и думают. Хаттар ду сан царна, магийна дуй иза? Ас хӀунда боху, мне прислали труды Ибн Таймии, где он говорит, Ӏарбой лекхара хилар и подчеркивает ещё не потому, что к ним послали пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, а по происхождению и так далее. Цу тӀехь кхуьуш вац хӀума со. ХӀинцалц, цхьа жиммалца даже нохчо ву аьлча, национализм бохуш ма хилар. Иза цхьаболу Ӏелимчу нехан оцу тӀехь аларш ду-кх Ӏарбошах лаьцна. Уьш лекхо хилар, и Ӏарбой дукха безар. Масала, цхьаболу Ӏелимчу нехан аларш ду, и Ӏарбой дукха безар, иза суннатах ду аьлла. Муха делахь а пайхамаре хьадис ду, саллаллаху алейхи ва саллям, дуьнен чохь долу къаьмнаш юкъера Ӏарбой къам, Дала дуьнен чуьра къаьмнаш юкъера Ӏарбой къам хаьржина, Ӏарбой къоман юкъера Къурайши тайпа хаьржина, Къурайши тайпан юкъера Хашими цӀий а хаьржина, Хашими цӀий юкъера ша хаьржира, шех пайхамар вира, ша шун юкъахь, шун массарна юкъахь уггар гӀолехь ву ша, шен хьаваларца аьлла. То есть происхождение, массарна гӀолехь ву ша аьлла. Цхьаболчара оцунна тӀе а тевжина, масала, уьш кхидолу къаьмнашна юкъера Дала Ӏарбой харжара, уьш кхечу къаьмнашел по происхождению шайн хьабогӀаларца гӀолехь бу аьлла, иштта цундела аьлла ду иза. Амма муха делахь а, ну, иза вайн дозалла ду иза, вай лелош йолу цӀераш, уьш Ӏарбой цӀераш аьлла лелош яц вай. Вай лелош йолу цӀераш бусалба динах уьш йолу дера. И бусалба дин Ӏарбошна юкъера иштта, пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллям, и хьан ма-аллара ду, и Ӏарбой хаьржина, оцу Ӏарбой юкъера и тайпа хаьржина, оцу тайпана юкъера и цӀий, оцу цӀий юкъера пайхамар хаьржина, цуьнга и даийтина долу. Оцу Ӏарбой маттахь и Къуръан даийтина долу. Цундела деза вайн иза, вай дозалла деш леладо иза. Цундела вай Ӏарбой цӀераш тоьхна, вайн и Ӏарбой цундела дукха беза. Ца беза вайн уьш, церан уьш цхьа чӀогӀа, церан цӀий дика ду, церан хьабовлар дика ду, уьш цхьа цӀена бу аьлла. Валлахи, ца беза вайн. Уьш безар бахьана хӀун ду? Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллям, Ӏарбо хилар бахьана. Кхин цхьа а бахьана дац вайн уьш безар. Цундела иза динах ду иза вайна. Вай и, масала, и жахӀилш буй, Ӏарбошна юкъахь, вайна юкъахь санна, массарна юкъахь ма ма буй и жахӀилш. Вайн карор бу уьш и дозаллаш деш, и Ӏовдал хӀуманаш дуьйцуш берш. Амма вай кхета дезар де, вай царна уьш тергалбан ца беза вай. Вай кхета дезаш дерг, вай дагадаийта дезаш дерг. Оцу Ӏарбой маттахь и Къуръан хилар, Дала хӀокху дуьнен чохь долу массо а адамашна даийтина долу дин Ӏарбой маттахь даийтина хилар, пайхамар Ӏарбо хилар, и дагадоуьйтуш ду, ойла, успокоение ду, и еза вай. Са паргӀат даккха деза ду, и ца оьшуш долу амелаш Ӏадалийта. О люди, воистину мы создали вас из мужчины и женщины и сделали вас народами и племенами, чтобы вы узнавали друг друга, и самый почтенный из вас перед Аллахом самый богобоязненный. Воистину Аллах знающий, ведающий. О люди, поистине ваш Господь один, и ваш отец Адам один. Нет превосходства араба над неарабом, и нет превосходства неараба над арабом. Также нет превосходства белого над черным и черного над белым, кроме как в богобоязненности. Все вы от Адама, а Адам из земли. Этот аят и хадис, который просто уничтожает это утверждение. Ну, говорю, И ас иза далийна хилла долу хьадис дарий, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла долу. Дала къаьмнашна юкъера хьарбой хаьржина, и юкъ ша хаьржина, и ша шуна массарел ши хьаваларца, массарел гӀолехь ву ша алар. Иза хьадис ма дуй. ТӀаккха дин чохьа низам ду, правила ю. Нагахь санна дуьхьа-дуьхьал догӀуш дона цхьа йоза нисделча дуй, текст нисделча, иза мо эр дара иза. Цхьа юкъера меттиг хӀорш компромисс. Да, иза, короче, и цхьана, субханаллах, ну, гӀазкхийн маттахь дицделла суна и дош. Достичь, ну, она и нагахь санна по внешнему смыслу дуьхьал догӀуш хуьлий, шиъ, тӀаккха цу юкъе цхьа юкъе барам лаца беза дона. Иза цхьана агӀора согласовать, вот. Иза согласовать йо и ши текст дуй. Дукхах долчу хьолехь. Иза ца деш меттиг мичахь хуьлу? Масала, нийса дуьхьа-дуьхьал ши хьадис догӀий? Цхьана хьадисехьа Дала аьлчи, масала, оцу и хьадис хьадалийна волчо цхьа хӀума шена гина олий, тӀечӀагӀдо. А вукху хьадисехьа и хӀума шена ца гина аьлла вукхо иштта тӀечӀагӀдо. ХӀинца, масала, и тахаджуд тӀехь пӀелг ластабар дуй? И вот и масал ду-кх оцу хӀуманна. Цигахь нийса дуьхьа-дуьхьал деана ши хьадис ду. Цхьана хьадисехьа оцу и хьадалийна волу передатчик вуй, но цо шена гира, олу цо оцу хьадисехь, шена гира, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пӀелг дӀа а хьажбира, къибла тӀе пӀелг дӀа а хьажбира, цо и пӀелг ласта а бора аьлла. Оцу пӀелгаца он совершал этим пальцем движение. Шена и гира олу цо. А вукхо кхин хьадисехьа, шена гира олу, пайхамарса, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пӀелг къибла тӀе дӀа а хьажбира, цо иза меттах ца боккхура аьлла. Дуьхьа-дуьхьал деана ши хьадис ду-кх и шиъ. Иштта меттехьа мухьаддисийн низам ду, правила. Предпочтение отдаётся утверждающему. ХӀунда аьлча и ца гинарг, цунна ца гина хила мега иза. Цунна и гина хир дац, и ца гуш висина хила мега иза. Амма шена и гина бохуш верг цунна билггал гина. Цундела оцунна харжам цунна бо. Иштта меттиг хуьлу. А вуьшта нагахь санна дуьхьа-дуьхьал, иштта нийса дуьхьа-дуьхьал деана а доцуш, цхьа, масала, хӀокхахь Дала иштта боху, юха долу дехьа Дала кхечу агӀор аьллехьа, иза согласовать дан дезаш ду. Иза делахь, я кхузахь общий хӀума юкъера, цхьа частный юкъера доккхуш ду, я хӀара цхьана кхечу хӀуманах лаьцна ду, важа кхечу хӀуманах ду, иштта нона цхьана агӀор согласовать до иза. Амма цхьа хьадис, нийса хьадеана долу хьадиса иза дӀа ца тотта. Вообще, слышал много историй про одного человека из Серноводска, Зелимхан Харачоев. Говорят, он был какой-то командир полка во время Чеченской войны. Сейчас проживает, как я слышал, во Франции. Знаешь ты о нём что-нибудь? Просто разные истории слышал и с хорошей стороны, и с плохой стороны. Как я слышал, он был в кругу Шамиля Басаева. Ха, суна ца хаьа, суна ца хезна. ХӀара цхьа голосовой яийтинчо, голосовой ладогӀа йиш яц суна сан йоьдуш эфир йолуш. Язъе яийта а йоьдучуьнга. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи, вежарий. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ниф тема далахь, хӀинца коьртачу иккхина. Ванна чохь церг шуьца дагадеана суна. И сивак, обычно зубной щётки церг шилча, сивак хьаькхаш санна хуьлий, или обязательно сивак хьакхийта, и тӀанехьа йолчу. Ниф темам хир ду вара вопрос. И цхьаболчара и сивак цхьа, къаьсттина и сивак, и дечиг. Иза лело суннат ду бохуш, иштта оцу ойлан тӀехь хуьлу цхьаберш. Кхиберша, цара боху и сивак, цун маьӀна цергаш цӀанъяр ду. Цига башхалла яц иза, дечкаца цӀанъяр, щёткаца цӀанъяр, пастаца цӀанъяр ду. Как бы цун и повеление яц, и цергаш цӀанъе алар, и цергаш цӀанъеш масал гайтар. Иза къаьсттина цхьана хӀуманца, оцу дечкаца цӀанъяр ца хилла иза, и цергаш цӀанъе бохург ду и, аьлла иштта кхетам берш бу. Цундела шена дечкаца цӀанъяр, иза суннат ду аьлла хетачо и лелайо. Иштта ШолгӀа болу кхетам тӀехь болчара, щётка царна шайн цергаш цӀанъеш иза ду аьлла, оцу ойлан тӀехь хуьлу. И шолгӀа болу кхетам тӀехь болчара кхин, шен бух балош, билгалдоккхуш дерг хӀун ду, пайхамаран заманехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и сивак, вай тахана вайна йойуш йолу и сивак цхьа хӀун ю иза? Ца хаьа суна цу цӀе хӀун ю, хьанах еш ю и дечка дац иза, дитт ду иза, хӀун ю иза? Иза цу хенахь цхьана цунах бен ца еш, оцунна тӀехь сецна ца хилла уьш, нагахь санна кхин, хӀун ю иза, кхин тайп-тайпа хӀумах еш хилла и сивак. Суна хӀинца цӀераш царна дага ца йогӀуш, цигахь хьаеллош яра иза, амма цхьана хӀуманна тӀехь сецна яц иза тӀаккха. Цундела цу тӀе тевжина бах цара, и цергаш цӀанъяр ду цунна Ӏалашо. Валла, бакъдерг дийцича, маьждиг чохь дӀа а хӀуттий, баг, и дечка хьокхий йо, и дӀа кисан юьш цхьа мелла а дон, цхьа дегаза процедура ю-кх иза, уллехь лаьттачунна а дуй. Со дон, шолгӀа ойлан тӀехь ву со дон, и цергаш цӀанъяр, и ю цигахь Ӏалашо. Шен хеннахь шайн хилла йолу таронца царна цергаш цӀанйина цара. Ткъа тахана, къаьсттина оцу нахана юкъахь цхьа баг, дечка хьийкхар дон цхьа мела, цхьа ца хаьа суна, цхьа волчунна башхалла хеташ хир яц, но суна чӀогӀа дегаза хета иза. Показуха йолуш санна дага ваккха бан я? Я, показуха иза дага ца деана суна цӀа дон. Вуьш цхьа, цхьа гигиеничный хӀума дац иза, хетар шуна. ТӀаккха цунна в итоге и цергаш цӀена хилчахьана яла. И ши мнение елахь цигахь, и мнение хьалехь цу тӀе а тевжина, гӀо йиш йолуш ву-кх. Дера ву-кх. Алла реза хуьлийла. ДӀаяхийта, кхидӀа эфир тӀеяхийта. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Муса, Ӏелимчу тӀаккха, билггал муха дина тӀаккха, и сивак хьакхар суннат ду бохуш ма дийцара тӀаккха. ТӀаккха вайна цӀена бен хетар ма дац цигахь, суннат дац цигахь, коьртаниг хилар хьакхар. Иза, гой шуна, аса вай ала ма элира, ши ойла ю цигахь. ХӀинца и хьалхара оцу ойлан тӀехь берш, масала, къаьстина и дечка хьакхар суннат ду аьлла хеташ берш, цара лелайо и хьокху иза. Амма и цара и лелайора хьокхар аьлла, и шолгӀа ойлан тӀехь волчун, масала, иза, цхьа дегаза хеташ хилча, шен дегаза хеташ дерг, дан хӀума дац и цунна, и хӀун бохург ду, шен дегаза хеташ долу хӀума, цхьа брезговать деш долу хӀума, иза хьайга цхьа сацалуш хӀума дац, ты не можешь это преодолеть, хетий? То есть хьуна, масала, суна хийла хилла-кх, но юха цхьа, ламазан дӀахӀуттучу хенахь къаьстина и хьокху-кх иза. Суннатехь ду олий тӀаккха. Иза, и хьакха-хьаькхна хьуна гуш ду иза, но цо оцу шен туйнах, оцу ша йолчу бактериях юьззина дона иза. Оцу юха оцу клеёнки чу уьллуш ши кисан дӀайо цо иза. Юха иштта хьала йоккху, юха баг юьллу цо иза, цхьа, валлахӀи, ца хаьа суна. Суна цхьа мелла а дегаза хета-кх. Кхетта. ТӀаккха Ормузский проливах хӀун хуьлу шу теша? Хьагуш суртаца цхьаьний Американ эскар ду цигахь дӀагуллуш. ХӀун хила долу теша? ХӀун дийр ду теша? Эцу Трампо. ХӀара ша долу дуьне бага а хьоьжуш Ӏаш ду-кх эцу Трампан хӀинца. ТӀаьххьара цунах хӀун хир ду теша аьлла. ВаллахӀи, цхьаъ хила а хила. Кхузахь дизеле мах охьабаьлча, чӀогӀа гӀуллакх хила. А как же чудесные свойства сивака, ба, это преувеличение? И в зубной пасте полезного вещества больше. Дела, иза къаьстина и сивакан лелош йолу и дечка, и дитт. Цунах хила мега, ну, ца хаьа иза, исследование хӀума, цу хӀуманна дина, йина, ца йина, ну, йина хила мега иза, бакъволу, ну, цхьа церган пайдехь хила мега. Амма вай бохург, и ша и лелаяр ду иза, масала, ахь хьайн цергаш цӀанъеш, хьо маьждигехь, ну, киснах щётка хьала а йоккхий, бага а хьокхий, юха ша ма-ярра, ну, йила а ца йолуш, киса ма ца таӀайой ахь иза. То есть и сивак ахь лелош хилча, масала, хьайн цергаш цӀана а йина, цул тӀаьхьа сивак йила а йиллина, охьайиллар, цхьа проблема яц иза, иза щётка ю. Хьай цхьана фабрикехь йина йолу, дона, пластиках йи, ну, пластиках еш, пластиках йи, дечках йи йина йолу, масала, щёткан меттана оцу диттийн лелайо-кх. И проблема яц иза. Ас бохург ма, ша сивак лелаяр вон хеташ бохуш дац ас. Ас боху, и къаьстина иштта и лелаяр дуй, цхьа гигиена хӀума а йоцуш, цӀанъеш йоцуш, юьлуш йоцуш. Хьан лёккха дона, сергаш тӀехула ша йолу налёт дона, микробаш дона, ша яга хьокхий, хьайн туй царна. Йо кисан ю, юха иштта ша майра хьала йоккхий, юха дона, ша йолу микроб, ша йолу дона туй, юха дӀай-схьахьокхий, юха кисан ю. Цхьа гигиена яц оцу хӀуманна. Томсо Кадыровс видео тӀехь дуьйцучунна тӀаьхьакхиа йира хӀума. ХӀан, цунна тӀаьхьакхиа дика экспертный состав еза вайна. Вала, цунна оцу пресс-службо субтитраш яхьара. ЧӀогӀа аттам хир дара вайна. Цо дуьйцучунна ладогӀа а ца дезаш, цунна дешчахьана дер дара вай, цо бохучунна тӀаьхьакхиа. ТӀаккха ахь далийна долу хьадисан маьӀна Ӏарбой вайла гӀолехь, Ӏарбой вайла гӀолехь бу аьлла ма хуьлу, вайла кхидолу къаьмнашел а. ТӀаккха вайла гӀолехь бу уьш. ХӀун хир йира? Коьрта хаттар хӀинца и долчунна дер ду вай, тхуна Ӏарбой вайла гӀолехь бу я бац. И хьадис цу хенахь долу хьолехь аьлла иза пайхамарс, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Ӏарбой цу хенахь бакъволу гӀолехь хилла уьш. Кхидолу къаьмнашел а. Вай ша шеко ма яц, вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массарел гӀолехь хилар. ТӀаккха пайхамарийн цӀий, кхидолу цӀий, кхидолу цӀийнел гӀолехь хилар. Пайхамарийн тайпа кхидолу тайпанашел гӀолехь хилар. Оцу хенахь. Шеко ма яц вай. Хьадисах цхьа инкарло еш дац вай. Цундела иза нийса ду. Амма хӀинца тахана, масала, Ӏарбой гӀолехь буй аьлча, тахана Ӏарбой ша хьал хьаьжча, хийца ма деллий иза. Цундела иза хӀинца оцунна тӀаьхьаваза веза аьлла, цхьана Ӏелимашна Ӏарбой гӀолехь бу аьллера аьлла хӀинца, аха, и тӀе а лаьцна, цунах дин дан деза бохург дац иза. Иштта хета, масала, оцу Ӏелимашна бохучунна тӀехь беш берш хир бу цхьа проблема яц. И, амма, хӀан-хӀа, иштта хьал дац, тахана Ӏарбошкахь дерг гуттар ледара хьал ду. Аьлла, хеташ берш хир бу. Цунах дин дан дезаш, цхьа къийса оьшуш хӀума дац цигахь. Къаьстина тахана бакъволу а дона Ӏарбошкахь долу хьоле хьаьжча дона, валлахӀи, чӀогӀа ледара хьал ду, гӀолехь бу ала тар ца ло-кх дона, тахана церан хьоле хьаьжча. ГӀолехь дерг а оцу, вукху вашас далийна долу аят, хьадис, ши аят яра цо далийна долу. Делах кхерарца бен гӀолехь вац дона цхьа а Ӏарбочунна, Ӏарбо воцчунна тӀехь цхьа а нет преимущества у араба над неарабом, Ӏарбо кхечу къомах волчул гӀолехь вац. Я кхечу къомах верг Ӏарбол гӀолехь вац, Делах кхерарца бен. И ду коьртаниг дона, основа и ю, бух и бу. Иза массо а хенахь хир долуш хӀума ду иза, дуьне дохалц. Пайхамарс далийна хила долу хьадис санна, иза цу хенахь иштта хила ду аьлла, оцу тӀе дига йиш йолуш ду иза, иштта кхетта йиш йолуш ду. Спроси про Джамбетова, ба якобы Алаудинов убил, Джамбетова якобы убили. Делахь, тамаш хета суна и, бакъ делахь. Суна хезна хӀума дац. Джамбетов тӀаьххьара чукхоьссина йолу. Ва тахана публикацеш Ӏаш ма вара. И къийгара юха Германи юхавогӀур ву аьлла хетий аьлла дина долу хаттаран, суна ца хаьа. Со ву-кх тӀом и ларвеш Ӏаш. ЮхавогӀу, ца вогӀу хьожуш. ХӀора ду-кх. Шен полицица дона. Цхьа хьовзам бина шена Ӏедало дона, полици ю шена тӀаьхьа яьлла бохуш, цхьа видео ма ю цунна чукхоьссина. ДӀавахале. Царах ведда иза, я вукхар ву иза дона. Ца хаьа, хӀора ду-кх. Мухьаммад Армускис ву иза. каналан сагатдеш вара. США направляют авианосец бах USS George H. W. Bush на Ближний Восток. Это создаст там беспрецедентную группировку из трёх американских авианосцев одновременно, сообщает это Wall Street Journal со ссылкой на американских официальных лиц бах. Хьахийтарехь, Ормузский пролив хьаяла гӀертачунах тера дац. Дизель кхин дика хенахь деза дийзар ду моьтту суна вай. Нетаньяхус шайн план, и Ормузский пролив чу ца дохуьйтуш, ойла через Израиль, Средиземное море, шайн порт хуьлу дӀадахийта цель ю шайн бахара. Кстати, цара динарг гиний шуна? Цхьа низам тӀелаьцна-кх цара, терроризм йина аьлла лаьцна болу палестинцаш ду, байа шайн магадеш. Казнь ю, смертная казнь царна магадеш. Низам чекхдаьккхира цара шайн оцу Кнессет чухула. Ойла еш тхуна церан и низам муха ду? И къаьсттина палестинчун ду иза церан. Иза израильтянинан дуьхьал и санна болу сацам буй, кхело, бан йиш йолуш бац, цо нагахь санна Израиль, и пачхьалкх хила бакъо, оцу пачхьалкхе бакъо яц дона, хила аьлла, иштта кхетам тӀехь и вацахьа, цунна ян йиш йолуш яц иза. ЛадугӀуш. И израильтянин валахьа, цо хӀуъа динехь, цо мел чӀогӀа преступлени, цо нах байина, цо сийна цӀе цигахь йинехьа, цунна дан йиш йолуш дац иза. И сацам цунна бан йиш йолуш бац, вен кхайкхо йиш йолуш вац иза. И муха вуьйш ву цара хьала а велла. Смерть через повешение. Иза хьалаолла йиш йолуш вац, нагахь санна, если он не утверждает, что Израиль не имеет права на существование. Прикинь, иштта чекхдаьккхина цара и низам. И тӀаккха оцу кхелахочунна йитина бакъо ю церан. И вен а ца кхайкхош, сага пожизненно цунна тохар. То есть замена смертной казни на пожизненное заключение. Иза оцу кхелахочунна йитина бакъо ю. Амма и бакъо дӀаяьккхина цара кхелахочуьнгара. Западный берег реки Иорданехь болу палестинцаш буй, уьш царна хьокъехь и замена йиш йолуш вац иза. Нагахь санна западный берегера палестинцо теракт йина аьлла, иза лоций, нах байина хила безаш бу цо. Теракт йина нах байина хила безаш бу. И теракт йина цо нах байина аьлла, иза лоций цара, оцу палестинцана и смертный казнь хийца йиш йолуш вац и кхелахо дона. Иза и вер тӀехь ду-кх. Ойла еш ду цара чекхдаьккхина долу низам муха ду. Мила лохучу пачхьалкхехь, хӀокху дуьнен чохь иштта низам цхьамма динехьара, да, цхьамма тӀелаьцнехьара. ХӀара ша долу дуьне дона гӀаьттина ООН дона, цига массо а меттехь Совбез, резолюцеш тӀелуьйцуш, къехь де хир дара. И низам чекх а даьккхина, и оцу чохь шампанский ю, и вино дона, хьа а доьллуш, гуттар даздеш дона, дуьненахь гойтуш ду иза, цхьаммо тергал деш дац. Иштта бара цара уьш го, уьш хӀинца легализовать дина шайга процедура. Бусалба нах мала гӀо дара, варварш юкъа де ду бохуш. Тумсо, юха шелвелла ма цунна. Аз хрипло ду. Со шелвелла аьлчи цхьа вирусо хьакхетта масийтта кӀира хан ю. Амма и хӀинца хӀара муха кхетта ю? Цхьа вужа а ца вогӀу кхо, амма цхьа дӀа а ца хуьйцу кхо дуй. Цхьа наггахь мела гӀоле хуьлу, наггахь мела чӀагӀло, аз хӀума дов, мар дӀалоцу наггахь. Цхьа иштта хьайогӀуш ю кхара цхьа вялотекущий хуьлий. ХӀинца и дыхательный, и муха хуьлура хӀинцалц и корона, иштта вирус хьакхетча цу и дыхательный, грудной клетка йолу, дыхательный пути, что паразит вай. Вужа ой, он мел Шу ша вег ву, со хьан юкъе вегаш хеш. ХӀинца хезо. Со хаза элар я хӀинца? ХӀаъ. Цул хьалха ас дина долу хаттар хеш дарий? ХӀан-хӀа. Аса суна цхьаьний хеш вара теша юкъера йолуш, я массарна хеш вара теша бараз? Сайниг ярташ юкъера йолуш хеш. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Я, и массера яра иштта юкъара волуш. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Шерзад, хӀун ду аша лелош дерг? Я чекхдовлу, я совлуц? Валлахи, ца, ухна васту. Пал лелош мор. И не нашим, и не вашим, да, ца, до конца хӀума чекх ца доккху, и ца ларта, ца хӀума да, ца лоху. Вистхуьлуш вац, тишина юкъа чу. Значит, это включит, я шо, давайте. Ца хеш вац вистхуьлуш. ХӀо бен ца хезна суна. Ахь аьллачунах ца кхийтира со, Ӏелам наха цхьа хӀума хьарам динехь, иза динехь хьарам ца хуьлу боху ахь. ХӀан-хӀа, ас иштта ца боху. Ас муха боху? ХӀума хьарам, Дала хьарам динарг хуьлу, пайхамарс, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьарам динарг хуьлу, Ӏелимчу наха къияс а дина, къияс бохург, къияс, муха гочдийлира цунна. Цхьана хӀуманах тардина. То есть, масала, нис дӀа оцу хӀуманах лаьцна, нис хьадалийна, йоза дац, и хӀума хьарам деш. ТӀаккха Ӏелимчу наха шайн къияс дой, оцу хӀуманна ойла а йой, иза оцу цхьана хӀуманна тӀе а дуьгий, иштта эццехь кхидолу хӀума хьарам динарг санна, иштта хьарам ду иза олий цара. Масал даладо вай. Наркотикаш, масала. Ӏелимчу наха уьш хьарам муха йина? Къуръан чохь наркотикаш нис хьарам еш йоза дан ма дац? Я хьадисехь дац, ну, цхьана меттехь героин хьарам ю шуна аьлла, масала, йоза дац. Я кхидолу наркотикашийн цӀераш йохуш, уьш хьарам ю шуна аьлла йоза дац. Амма хамар аьлла, и корта бохош долу хӀума ду-кх иза, ну, иза хьарам деш, иза йоза ду. ТӀаккха Ӏелимчу наха иза оцунна тӀедигна. Иза оцо корта бахбо, тӀаккха и корта бохош болу дела, иза хьарам ду аьлла, масала, и къияс ю иза. ТӀаккха вай бохург хӀун ду? Дала Къуръан чохь хьарам диний цхьа хӀума, нисса цӀе а яьккхина? Масалан, къаркъа, корта бохош долу хӀума, я хьакхи жижиг, я, масалан, нардех ловзар. Иштта нисса шен цӀе а йоккхуш хьарам дина долу хӀума Къуръан чохь, иза цунах цхьа а къовсам хила йиш йолуш бац. ТӀаккха пайхамарса, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нисса шен цӀе а яьккхина цхьа хӀума шен хьадисехь хьарам диний, иза хьанал хила йиш йолуш дац, цунах къовсам хила йиш йолуш бац. Цхьанна Ӏелимчу нехан дешнаш хьаэцна, иза хьанал дан йиш яц, нисса иза хьарам динехь шен цӀе а яьккхина. Ткъа нагахь санна Ӏелимчу наха, массеран Ӏелим нехан барт а хилла, цхьа хӀума хьарам дина-кх цара, къияс йина. Царна юкъахь цхьа къовсам бац-кх. Цхьаммо ца аьлла-кх, хӀан-хӀа, хӀара иштта дац, но бакъалла ижмаӀ ю, массара къобал диний, тӀаккха хьарам ду иза. Иза ахьлу сунна болу бусалба нахана юкъахь ижмаӀ, иза бух лоруш бу. Амма иштта а доцуш, цхьаболчу Ӏелимчу наха и къияс йина цхьа хӀума хьарам диний, массо а Ӏелим нехан барт хилла хӀума а дац-кх иза. ТӀаккха оцу Ӏелимчу нехан дешнашка ла а доьгӀна, цара далош долу, и цара балош болу бух буй, и къияс юй цара йина йолу. Хьо оцуьнга хьажа а хьаьжна, нагахь санна хьуна бакъалла а цара ялийнарг нийса ю аьлла хийти, хьан кхетамца а хьуна иштта ду аьлла, тӀевеа хьо оцунна. ТӀаккха хьо оцунна тӀаьхьаваза веза. Хьуна хьарам хила деза тӀаккха. Я нагахь санна цхьа, оцу хӀуманна таллам бан, цунна тӀаьхьа цхьа йиш яц хьан, я тӀе ца кхуьу хьуна, корта бац хьан. ТӀаккха ахьа цхьа такълид до-кх ахьа хьайна. Хьуна цхьа авторитет хеташ волу стаг вуй, Ӏелим стаг. Цуьнга хотту ахь, цо аьллачун тӀехь возу хьо. Амма вуьшта, масала, и цара хьадалийна долу, и И фатва оцу тӀехь церан къияс, церан бух хьажа-хьажана хьуна иза догӀуш ца хийти-кх цига. ТӀаккха хьо и хӀума кегадан а волавелла, хьуна карийна а ду хьуна кхечу Ӏелимчунна кхидолу, масала, дешнаш, кхийолу фатваш, кхийолу дог-ойла, оцунна дуьхьал йогӀуш. Хьуна хьарам дац иза, цхьаммо хьуна бехк билла йиш яц. ХӀунда аьлча Дала хьуна нийса шен цӀе а йоккхуш, и хӀума хьарам дина дац Къуръан чохь. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нийса шен цӀе а йоккхуш, шен хьадисехь хьарам дина дац иза. Цхьана Ӏелимчу наха, шайн къиясца, шайн хьекъалца, иза ду, оцу тӀедогӀуш ду, иза ду, шайна и ду аьлла хета иза, цундела иза хьарам ду аьлла цара иштта хьарам динехь, амма хьо реза вац, хьуна нийса хета иза. Оцу Ӏелимчу нехан довод ю, хьуна уьш нийса хета хьуна. ТӀаккха хьуна уьш хьайна нийса хетар, масала, хьуна хьайна нийса ца хеташ, хьан цхьа а Ӏелим стаг вацахьара, иштта хьан санна дог-ойла йолуш, тӀаккха ала там бара цара хьоьга. Хьан мичахь ду хьекъал ду, цу ма тӀехь аьлла. Амма хьуна санна, и хеташ, оцунна реза боцуш Ӏелим нехан дешнаш ду-кх. Хьуна цхьа а хьарам хуьлуш дац иза тӀаккха. Хьайна нийса хеташ долу хӀуманна тӀехь ваца йиш йолуш ву. И бохург ду сан. Ӏелимчу наха цхьа хӀума хьарам дича, иза хьарам ца хуьлу ца боху вай. Нийса хьарам дина долу хӀума, иза нийса, иза хьарам хуьлу. Нагахь санна цхьана хӀуманна тӀехь ижмаӀ яцахь а, хьо хьаьжча хьуна карадой иза, хьо бохург бакъволуш шен бух болуш хӀума ду, хьуна хьарам ду иза. Хьо тӀехь ваца веза и санна долу хӀума. До Бен Сальманца юхатоьхний, до Трампан «Поцелуй мою задницу» баьхна. Цхьа новость ю цу тӀера? Цхьа хӀума дац цига. Саудиса, Украиница цхьа оборонный, унян цхьа барт бина. Беспилотникашна ду, цхьана хӀуманна цхьа барт бина цара. ТӀаккха хӀинца и барт Рубио царна вовшахкхетта бан, я вовшахкхетта, я телефон чу вистхилар билгал ца хаьа суна, и Бин Салман. Рубио ша реза ца хилар хаийтина бан, оцу бина болу бартан. ХӀинца иза, якобы, и ду Бин Салманас делла долу жоп Трампан иштта Украинаца барт бина бохуш, цхьа и хӀума цунах цхьа подвиг ян гӀерташ, цхьа бакъволу цхьа жоп дан гӀерташ, и пропаганда ю хьийзаш. А вуьшта кхин я вистхилла, я цхьа хӀума дина, цхьа хӀума дац достича. Валлахьи, тамашийна хӀума ду и хӀокху администраци, вай паччахь. Цунна и украинец долу, хилла долу мостагӀа, и вообще тамашийна хӀума ду. И просто и Украина бӀаьргича мегаш вац кху нахаца. И при всём при этом, хӀинца, это чат, внутренний чат ю, это геополитик, гейна валла ца лаьа. И при всём при этом, хӀинца Россия ю гӀо деш Иранин. И вот и ша йолу и цхьа кадраш хьожург тхо, вай Украине тӀом болуш хенахь, и гӀазкхи самолёташ бомбить еш, цхьа без прикрытия припаркованные на аэропортах, аэродромах, цхьа. Пхи шарахь бу и тӀом дӀабоьдуш, и всё равно никаких уроков как бы не извлекли хӀинца цхьа американский арми ю, ва къемат ду, самый передовой, первая армия мира, разведка, вай самый там топовый во всех отношениях. Да, короче, арми ю. И самолёты стоят на открытых аэродромах, и цхьа Саудовская Аравия, цхьа йогӀун цхьа раннего предупреждения, цхьа радарный самолёт вообще еза хӀума ю иза. И по базам эти шахеды пролетают, цхьа салтий бой. Вообще гӀурт бу-кх, короче. Цхьа чӀогӀа цхьа ничему не научились, да? Трампин Мадуро 2-0 хир меттиг бара цигахь. ХӀинца цецваьлла иза жима. Ну, цхьа Мадуро 2-0 иштта вариант хир ю, моьттуш хилла вац, я так думаю, но иштта всё равно цхьа страна покрупнее, больше народа, иштта более страна этот, окопалась олу цунах, потому что там с 71-го года иштта шайна иштта в любом случае цхьа хир ду, хир дуй хууш, цхьа укрепляться деш, без конца иштта бохуш ма бу Иран, иштта. Атта хир ду, баш Хир ма вацара, суна ца хетара, но всё равно иштта хала хир дуй, наверное, тоже ца хетара. Эца наземная операция цара яхь, и американский салтий бой, хӀинца хьалха, например, хӀинца Ирак хьалоцу вай или там Афганистан, примерно YouTube, суна дагадогӀу, YouTube в 2007 году бен юкъ яла яц YouTube. ХӀинца кто постарше яр ду-кх вай, царна хӀинца тахана санна интернет яцара цу хенахь. Интернет яра, но иштта социальные медиа, иштта хӀумаш дацара-кх цара. ICQ яра, там, Америка онлайн чат яра, иштта. Хала дара-кх всё равно, хӀинца YouTube в 2007 году юкъ яла ю, юха та социальные медиа. ХӀинца 2001 году болбелла бу и Афганистане тӀом, Иракехь 2003 болбелла бу. ХӀинца цу хенахь и цара лелийнарг, и там нах бойуш, салтий бойуш, американский потеряш, ну, иштта там хаа-м хаьара, но всё равно иштта постоянно видеош гуш яцара-кх массо а метте, массо а Ӏуьргахь тахана санна. ХӀинца реакция цхьа другой, цхьа всё равно цхьа кхечу кепара яра-кх реакция, хӀинца там Афганистан, террористический атак, 11 сентября, иштта дуьйцуш ма дарий, юха Ирак до цхьа жёлтый пирог ю, хӀу ю, жёлтый кейк. Иштта. Всё равно шайн цхьа обоснование яра-кх церан, муха цхьа ирча ла, всё равно яра-кх уьш. А хӀинца уьш чу гӀерта, хӀинца социальный медиа йолуш, и церан потеряш дахахь, и Иран цара ша ерг опубликовать йийр ю, и реакция, чӀогӀа вон реакция хир ю моьтту суна. И шайн салтий бойуш до дронаш, вай Украинехь гуш дерг, американский эскарна хилахь, вообще къаьхьа реакция вон хир ю кхуза Америкехь. И Трампе эксперташ бац, эксперташ по Трампу боху ду суна сан эксперташ. Шорта буй хаьа суна, амма сайна цунах лаьцна хетарг дара ас доцца. Иза цхьа старый свет олуш политикаш бу хӀинца тахана кху Европехь бу уьш, шайн дукха хан дуьйна цхьа политика лелош, хьабохуш, 30 шарахь шайн цхьа хӀу ю иза, и цхьа говзалла йолуш, цхьа карьера йолуш хьабохуш нах бу. А яра цхьа иштта политик ма вац яра, и говзалла йолуш вац иза. Шоумен, бизнесмен ву иза. ТӀаккха и Ӏедале а веана, и хӀума лело, и Ӏедал шайн кара а деана, и политика лело волавелча, цо хӀара старый свет яц, хӀара болу тахана дуьненан юкъахь бойуш цхьа политикаш хьабохуш болу, шайн цхьа династиш эр ду-кх вай иштта. Царна дуьхьало еш, церан хьежам буй, церан подход. Иза нийса ца хета суна тӀаккха, ша и цхьа импульсивно, цхьа ца хуьлу, цхьа цӀеххьана цхьа хӀума деш, цкъа ойла а ца еш, цхьа стратеги яц цунна, цхьа кхетий хьо, цхьа раз олий, цхьа тактика хӀума шен коьрта чу уьллий, хӀара дӀавоккхур ву ас, хӀара хир ду кхузахь, иштта дӀадоьрзур ду хӀара аьлла. Цхьа иштта еш ю аьлла, иштта беш бу аьлла хета суна цу беш болу сацамаш буй, шайн гондахь болу нах а шайн цхьацца хьалуш йолу информаци, мел а шена и дика ца хета, тӀаккха а церан и къамел дац, цхьа оцунах кхин баш ойла а ца еш, цхьа ког боккху цо. ТӀаккха и Венесуэлехь хилларг эцу Мадуроца цо чӀогӀа шайх цхьа тешийтина иза. Шайн цигахь тӀе цӀеххьана чекхдаьлла, хьажа, иштта чекхдаккхалуш хила яра, бакъволу со нийса а ву, иштта лела а дезар, дуьненан юкъера низамаш ца а хӀума а яц, Америка ю, кхузахь шорта эскар ду, ницкъ бу, технологи ю, тхайн луучахь тхайн луург дайша а ю, цундела ас хӀинца церан карчор ду, хӀара мировой уклад яц тахана хӀокху дуьнен чохь цхьа юккъехь дӀахӀоьттина долу цхьа низамаш, хӀумаш, ас сайн луучохь уьш кегор ду аьлла. Цхьа иштта араваьлла, эцу Иранан коча вана аьлла а хета суна иза. ТӀаккха эцу Израилан тӀе а хӀуттуш, эцу Израилан гӀуллакх а деш, шайн цӀе яц, цхьа истори чу а язйойтуш, цхьа иштта баьккхина ког бу аьлла хета суна цо иза. Амма хӀинца дикаче ша ца кхаьччи кхеташ ву иза, тӀаккха цигахь шайн чекх ца долий гуш ду цунна. Чекхдер ду аьлла а ца хета суна иза Ираница йоккхуш, ширзо ду ма бахара. Шайн дукха хан дуьйна цхьа кечамаш беш бу уьш тӀаккха, хьагучу суртехь. Шен цхьа доьналла долуш а бу уьш, тӀом бийр болуш а бу уьш, шен пачхьалкх, шен мохк латта лардийр долуш бу уьш. Цул совнаха, царна цхьа Ӏедална дуьхьал хилла цхьа протест хӀумаш а, уьш а и ша йина йолу и великолепная специальная операция ю иза, я муха ю иза, цӀе а ма юьйцу цуьнан тилан. И операци царна и ша дерг дуьхьал а даьккхина аьлла хета суна цо шайна. Цигахь цхьа а къамийн цӀайдалан дуьхьал а хӀоттар дац, хӀунда аьлча нагахь санна тахана цхьа цӀена информаци яц цигара хьайогӀуш йолу. ЦӀена аьлча, нийса хир дац, иза усреднённый эр ду-кх вай, цхьа юкъера информаци ю, проиранский цхьа пропаганда а йоцуш, тӀаккха цхьа антииранский пропаганда йоцуш, хьо хьаьжча гуш дерг хӀун ду, цига бухахь эцу Ӏедалан реза доцуш долу къам а тахана, эцу шен пачхьалкхан, цуьнан эскаран гондахьа цхьаъ хилла дӀахӀоьттина, хӀунда аьлча и тӀеетташ йолу царна ракеташ, бомбанчаш уьш, хӀун ю иза, цхьа Ӏедал белхалошна бен ца кхеташ уьш ма яц, уьш ишколи чу а тоьхна кхечу наха, цхьацца адамаш леш, адамаш дойуш, иштта дӀаетталуш ю и, чу етталуш ю и бомбанчаш, тӀаккха и ракеташ. Цундела чӀогӀа прогадал он, короче. Это его большая оплошность аьлла хета суна, хӀунда аьлча тахана тӀекхочуш йолу шайн харжамашкахьа, эцу конгрессехьа, и церан дукхалла юй, иза дӀаяьлла там бу, тӀаккха и дӀаяьллахьа, цунах хаза нехан санна доккха зий хир ду цунах. Да, иза бакъ ду, цхьа нашла коса на камень бохуш цхьа хӀума ду-кх, вот Иран и камень ю-кх этой косы. ХӀинца у него, мне кажется, ши харжам бу цуьнан, хӀинца или полностью чувала веза, либо задний тоха еза. Вот эти вот такие половинные меры, цунах гӀуллакх дац ма цуьнан, Иран там юхаяла дагахь яц, в принципе, уьш юхавала дагахь бац уьш. Либо полный вперёд, либо назад. Конечно, полный вперёд, это сухопутная операция, инзаре ахча дайа дезар ду. Вообще, къаьхьа де ма ду, хӀинца кхуза шайн бензин, топливо шайга хьалаюьйцуш ю, там, вот этот галлон бензина, галлон это 3,8 литра, ну, почти 4 литра, хӀокху галлон. За один галлон 2 доллара дара бензин, хӀинца почти уже там 3,90, вот почти 4 доллара хьалаюьйцуш ю. И все цены продуктовые, абсолютно всё тоже связано с этим топливом, потому что ша транспортировка ма ю, всё на дизеле, дизель ещё дороже. Сиха чекх ца даккхий вукху. Экономика инзаре зе хир ду. И, ой, конечно, эти промежуточные выборы цигахь вообще это полный провал хир ю ма цунна республиканцам, особенно после этого. Там просто цхьа вариант яц церан. Как бы они ни крутили, как ни крути, да, как бы ты ни манипулировал цифрами, там, этими опросами, вообще, да, цхьа вариант яц церан. Яккхий протест ма ю цигахь дӀайоьдуш, яккхий городашкахь. No Kings бохуш арабевлла. Да, да, ду. Да, иза ду. Ну, да, ну это они там выйдут с этими, с транспарантами, походят туда-сюда, и что, ну, да, тайца гӀулар, по-моему. Юха выбораш йолчу хенахь хӀокху, ну, вукху лергана ца кхета. Ханжа волчу хӀума хир дац, и цхьаьна а вон. ХӀинца, я тоже цхьа ойла еш, баш вара со, хӀинца Нетаньяху вац, дукха хан ма ю цигахь, у руля волу Израиля, там какой-то у него уже срок. ХӀинца исторически, если посмотреть, и Обама, и Байден, и все демократические администрации, цунна чӀогӀа ца езара уьш, постоянно там их, ну, может, не публично там обливал или хаял, но всё равно, и та вот эта израильское лобби, которое здесь, демократаш чӀогӀа ца безара царна, там Обама, Байден, церан администрации, инзаре чӀогӀа ца езара. Я так думаю, что они, видать, хӀинца, там, логическая эта цепочка отстроить. Я говорю, да, мне кажется, они очень давно просили Америке, ну, вот я бохуш, иранский вопрос, а я как бохуш. И вот эти демократические администрации там напрочь ему говорили, вот, за вариант яц, нам вообще даже не проси, ну и вот и дац, а это вообще гиблое дело. ХӀинца шуна тӀедогӀу ду-кх, Нетаньяхуца спич яра, ООН яц спич яра, цунна 10 лет назад дара, он вышел с плакатом на этот, на подиум и буквально просто от руки нарисовал бомбу. Сказал, вот у Ирана там ядерная бомба, короче, там сейчас прям просто нарисовал на плакате. Цхьа дукха дуьйна гӀуц бийлуш нахус ма ву, и ца яхо, иза масана хууш дара. И вот он, видать, демократы ему напрочь отказывали, вот там даже не проси. Цундела и демократ шо ца безар царна. А хӀинца яр волцуна, яр дундук власти еана, и всё. И он сразу, видать, понял, что там, короче, ходи конём, да? И конём он и пошёл. И хӀара тоже на всё это купился, и гӀурт лелош. Там же, конечно, это же всё было причина, почему и демократические администрации там не лезли, потому что они, видать, знали. А хӀинца хӀокхунна ша йолу администрации, хӀинца вай Россия сан, а все отобраны полностью только на лояльности, да? Там какая-то компетенция, цхьа хӀума оьшуш яц. Ты вот лоялен Трампу, всё. Вот как он сказал, так ты сделаешь, да, всё. Приняли на работу. И ша администрация, и всё, хӀинца хьажа, вот директор национальной разведки Тулси Габбард. Юкъ Тулси Габбард бохуш. Иза, хӀинца цуьнан история муха ю? Она служила там в войсках Национальной гвардии, резервистка ма санна. Ну, там, ца, хьалхе дийцина оха чохь, аса, там, маска ма да, чат чохь. Ца разные белхаш бу-кх церан арми юкъа. Иза, ца, видать, там, отдел кадров, иштта болх бара-кх цуьнан армия. Но всё равно, как бы, ну, всё равно это считается, что ты служил, там, самый, ца, ледар болх хилла, там, цигахь, ца, Ираке хилла ю, аса тӀемало санна, но салтий санна. Юха она с Гавайи, я, цигара ю, ну, по этнически она гавайка, то есть этническое меньшинство здесь в Америке, этот, если её чухай, и она была демократкой, демократической партии юкъа яра. Юха, ца чӀогӀа демократка яра, потом Сирия и тӀом баьлча, 14-й год я дар маца, ну, когда-то, 11-й дари. И Сирия и хӀума дӀадоладелча, она заняла очень проасадскую позицию. Она Free Syrian Army яра, ца Ӏаьржанаш болчу, кхин цхьа движение яра, ца FSA, Free Syrian Army бохуш. Уьш цхьа вон нах бай, чӀогӀа цхьа проасадский позиция яра цуьнан, и Тулси Габбард. И там практически пропутинская позиция хӀинца. Там Россия чӀогӀа иштта тӀекхочуш, цара Россия, Сирия лелош дерг дика дуй, бакъ дуй бохуш, иштта вообще цхьа галъяьлла яра. Йо, из-за этого, короче, она демократические партию она покинула, потому что демократы ей сказали, что им ждите. Ну, там чуть, конечно, другая история, ну, посложнее история была. Я так упрощаю слегка. И она ушла из демократической партии и стала республиканкой. И буквально на следующий день республиканка юхара. И она начала затопить очень сильно за этого Трампа, потому что обиделась на этих демократов. Иза ю директор национальной разведки. Вот этот DNI бохуш ю-кх, офис, Director of National Intelligence. Все организации, ЦРУ, NSA, военная разведка, пентагоновская, абсолютно все разведки, если не ошибаюсь, подчиняются ей, как бы она над всеми ими следит. ХӀинца полный лоялист ю-кх Трампан. И тот же этот Каш Патель, вай Марко Рубио, ша берш бу-кх уьш иштта. И вот он так всех выбирал. Типа, ас аьлларг аш чекхдоккхий, доккху, всё, принят. Вот это единственное был, как бы, там, критерий. И вот обычно, когда вот такие вот ты людей набираешь, вот к такому и приходит всё. То есть вывод такой, заключение. 2016 года, эцин шавиг администраци, цун лин администраци, и бьёх критиковать, Джей Ди Ванс, Линдси Грахам, Рубио, мел вег цун луш вар хьалха. Ин цун чӀогӀа мотт йоккхуш буш. Трамп Иранехь йолу операци я еза аьлла, я боцу сацаман тӀевалар дуй. Иза муха хилла аьлла. Иза вай иза, как бы, вай цхьа атта дуьйцу иза, цхьа Ӏовдал ву иза. Ший цхьа чекхдер ду моьттура цунна. Цундела цхьа вахана чекх ца дели цунна иза. Вай хӀинца иштта дика ойла йича, и муха тӀевеана хир ву оцуьнга хьовсча. Уггар хьалха вай билгал даккха дезаш дерг хӀун ду, муьлхха йолу кхечу пачхьалкхехь еш йолу операци ю, эскарца дон. Иза даима риск ю иза. Трампо Венесуэле операци е сацам бечу хенахь, цо и омар дечу хенахь, цигахь хилла и риск, и кхерам, и чекх ца чекхъер яц аьлла. Масала, и Мадуро шен оцу цхьа бункер санна цхьа хилла цунна цигахь. Оцу чохь цхьана агӀор дӀакъовла кхиа а вина, и Америкин эскариг и неӀ хьа ца еллуш, уьш цигахь жима хьебелла. Юха важа эскар цига хьа тӀекхаьчна, венесуэльский царна юкъахь герз дӀай-схьадеттар доладелла. Юха цига и Америка пачхьалкх эскархой байа а байина, я уьш йийсаре лаьцна, иза хӀума хиллехьара, иза Трампана боккха бохам бара. Цуьнан рейтингана массо а агӀор чӀогӀа къам дуьхьал лер долуш хьал дара. И сацам бечу хенахь Трампо ша йолуш и рискаш юй хууша, цхьамма, цунна гунахьа болу и советникаш буй, цара хьажал, оцу Мадуро юххехь волу стаг, оцу Мадуро юххехь стаг ву вай. Цо хӀора цо бохуш волу ког вайга хьабуьйцуш бу. Цунна и чохь вехаш волу цӀа, оцу шайолу план вай йолуш ю. Иштта долу цӀа хӀокхахь дан а дина, цига маситтаза и штурм еш дон, и белхаш бина как бы учебный, Ӏемаш дон. Вайга и далур ду хьуна, дайта вайга хьало и амар бохуш, иштта нах ма хилий цуьнга. И дегӀарш деш. ТӀаккха кхин нах а хила хир бу. ХӀан-хӀа, цигахь риск ю хьуна. Ма де иза дон. Вай дахь, и хилахь. А хӀара хӀума, оцунна ойла йиний аша. И чекх ца далахь, хӀун хир ду хаьий шуна бохуш, иштта нах а хила хир бу. ТӀаккха Трампо цаьрга вукхайга ладоьгӀна цхьана меттехь шен решиться а дина, сацам бина цо, омар дӀаделла. Е операци аьлла. И операци чекхъяьлла. Мадуро хьавалийна, чувоьллина, тӀаккха и шен чекхъяларна шен воккхавеш оцу и дог-ойла ю, цу настроение ю, но оцу настроение царний хӀокху операци тӀевеана иза. Ткъа хӀара операци муха ю? Иштта нах бу цунна гонахьа ду. Оцу Ирани коьрта хьаькамаши, церан аятолла дон, церан ша болу инарлаш дон, уьш цара хӀора бохуш болу ког дон, хьабуьйцуш стаг вон вай царна юкъахь. Уьш гулбеллачу хенахь, шайн цхьа кхеташо ю аьлла дон, и аятолла волчу уьш гулбеллачу хенахь, мисса тӀе а тоьхна, вай иза оцу чохь мел верг вай вуьйр ву, вай уьш байча, и церан ша болу и корта, оцу пачхьалкхе корта дӀаболу, ткъа и корта дӀабаьлча, хӀинца церан цигахь хила йолу и акцеш, цара оцу акцешкахь байина болу нах дон, адам царна реза дац хьуна, вай и хӀума дахь, адам цига хӀоттар ду хьуна, тӀаккха корта дӀабаьлла хилча, шайна тӀаьхьа бисинчарна дуьхьал ян хуур дац хьуна. И пачхьалкхехь долу вайга Ӏедал хийцалур ду хьуна, цигара адам а хӀоттар ду хьуна, тӀаккха цхьа жимма кхин ракеташ хӀума а тухуш, царна гӀо дийр ду вай, и дайта вайга бохуш, нах хилла цунна. Уггар хьалха дон, и Нетаньяху хилла хир ву. Цуьнга и де бохуш, и дайта бохуш. ТӀаккха, хӀан-хӀа, риск ю, и ма де, и чекх ца далахь бохуш, и нах а хилла хир бу. ТӀаккха цхьа жимма шен, хӀун ю иза, шен Трампе опыт яц, ну, иранца йолу. Иза лара ма еза, ну, Трампе хилла йолу опыт муха ю, дуьххьара и президент хӀоьттинчу хенахь, цу хенахь, вай Ирацера ю цуьнан цӀе, цу вийна волу. Иракехь ракеташ тоьхна церан цхьа воккха инарла вийра-кх Трампо. Сулеймани. Сулеймани, хӀаъ, во. И Сулеймани Трампо вийначу хенахь, Ирано дуьхьал динарг иза хӀума дацара, хӀума доцу хӀума дара. Царна ракеташ тоьхна шаьш аьлла. Шаьш мича тухур ю, дон, цхьа билгал яьхна эвакуировать байтина цигара, хӀун ю иза, американский эскархой. Юха шаьш чӀогӀа дӀадаьккхина аьлла, шайна юкъахь цхьа пропаганда и дӀадерзира цара иза. Трампе и коьртачохь и ду. ЧӀогӀа атта чекхдаьлла цунна. Тоьхна дона воккха волу инарла дӀаваьккхи цо церан. Вукхара дуьхьал цхьа хӀума ца де. Юха цул тӀаьхьа Израиль царна тӀе цхьа Сирияхь йолу церан посольство дона цара тоьхна шайна, юха Ирано дуьхьа цхьа йоккха гӀовгӀа йина шаьш цига, беспилотникаш догӀийта бохуш. ХӀинца оха хӀинца дӀахуьйцур ду, воккхал беспилотникаш хуьйцур ду бохуш, тӀаьхьара цхьа беспилотникаш дӀахецна, уьш дукхахберш дӀакхачале дужа а дина, тӀаьхьара цхьа беспилотник цигахь цхьана вахьа а доьжна, и цхьа Ӏарбо кӀант вийна, иштта и дӀадирзира. Ас бохург ма Трампе шен цхьа опыт ю-кх дона церан взаимоотношений с Ираном. И даима цаьрца чӀогӀа атта чекхдиллина-кх цунна иза. ТӀаккха хӀинца дӀадаханчу шарахь эккхина дӀа цара бина хилла болу тӀом бари Иранан дуьхьал. Цу хенахь Америко башха дакъа ца лецира, амма Америкас шайн ши кема дахийтина, Б-2 олуш долу, цара бомбанаш дохуьйтира цара. Амма кхин доккха дакъа ца лецира. Амма царна гуш дерг хӀун дара? Израиль яра цигахь, и тӀом беш. Эццехь Ирано мелла а дуьхьало йира, Израилан чу ега а йолаелира иранский ракеташ. ТӀаккха цо шен хӀинца и шадолу хӀума дуста а дуьстина, ойла а йина дона, хьажал хӀинца, тӀаккха хӀинца оццул дика йолу настроение йолу меттехь Мадуроца дона, гладко, как по маслу дона, чекхдаьлла, чекхъяьлла операци, тӀаккха цхьацца долу хӀуманаш ма дуй церан коьртачохь дона, яъни Дала гӀо деш ду шайна дона, Бог ведёт бохуш, цхьа хӀуманаш ма дуьйцу цара. ТӀаккха ша бакъволу иштта дона, удачливый ву ша дона, ша ву Иране дона, режим хуьйцур ерг дона, ша ву аьлла, оцу хӀуманах шен теша а тешна, тӀаккха и массо а хӀума дуста а дуьстина, хьажал, тӀаккха юкъахь, нийса оцу аятолла го юкъахь, шайн стаг ву, шайн информаци хьалур ю цо, бакъволу а тоьхна дона, нийса, иштта гулбеллачу метте масийтта ракета хӀума тоьхна, уьш шаберш байалур бу, уьш байинчул тӀаьхьа юха лаьтташ дона, шайн эскар хир ду кхин, дӀа тӀетоха, ракеташ хӀума тухур ю, Израило тухур ю, кеманаш дохуьйтур ду. ТӀаккха дуьхьал даьлла къам ду цара хӀинца байина, шайн нах бу царна, уьш безаш бац, цигахь режим хийцалур ю, корта дона, тӀера кхоьссина дӀабахийтича. Оцу эскархой арми дона церан болу инарлаш дона байича тӀаккха. Амарш дӀадала церан нах хир бац, юкъахь шайн цхьа суматоха, паника хир ю церан, тӀом балур бац цаьрга, тӀаккха туьйлур ду шаьш аьлла. Иштта шен расчёт а йина. Бакъволу расчёт ма чӀогӀа хила ма хиллий церан. Иштта ойла йича вай хӀинца цу хене а девлла, тахана дерг вайна хаа ца хууш, цу хенахь вай оцу церан совещательный оцу чохь нисделча, вайна чӀогӀа цхьа реально хийтар йолуш план ю-кх и. Амма миллагӀа йолу иштта йолу план юкъахьа риск даим хуьлуш ю, кхузахьа хилларг хӀун ду, и риск кхочуш хиларх цигахь. Оццул и шадолу хӀума цара дуста а дуьстина, расчёт хӀума цара йина йолушехь, бакъволу а церан расчёт царний и хилла долушехь, цара ма-боххара, уьш гулбеллачу метте и ракеташ тоьхна, аятолла а вий цара, коьрта дона церан инарлаш, церан арми коьртахь болу, церан хӀун яьхьнина КСИР коьртахь болу, и ша болу инарлаш байи цара цигахь. Амма Ирано кечам бина хилла-кх иштта хӀуманна. ТӀаккха хӀинца цара, церан риск хӀун яра, и шадерг шаьш динчул тӀаьхьа церан и система йохар яц, и кхидӀа дӀагӀур ю, дӀахахь бала хир бу шайна, и риск ма хиллий церан. И риск дона ю бохуш нах а хилла хир бу цунна оцу советникаш юкъахь. И риск кхочуш хилла, мел чӀогӀа и корта шадерг дӀабаьккхинехь а, меллаша цара церан меттана кхинарш дӀа а хӀоьттина, арми цхьа хӀума доцуш санна кхидӀа шен дуьхьало ян йолаелла. Цундела и чекх ца даьлла цунна. И чекх ца далар бахьана долуш тахана бутт сов хан ю, и тӀом буьйцуш болу. Иран хӀумма ледар гойтуш яц ша, оцу там тӀехь дуьйналц чекхболуш а бу уьш. Израилан дика ракеташ тухуш а ю цара, дика чукхийча а ю уьш, зе деш бу уьш. ТӀаккха гонаха йолу пачхьалкхашна, Ормузский пролив, хӀара йолу долу дуьнен чохь экономика дӀа а хӀоттийна. Массо а агӀор. И церан уггара вон сценарий яц, церан хила йолу, Америка хила йолу. и ма дайта вайга бохуш хилла болу советникаш, цара хьахош хилла хир йолу уггар вон сценарий хили-кх царна. И хӀунда аьлча арми дика функционировать деш ю. Шортта гӀирс бу, тӀеман гӀирс бу цаьргахь. Иза гуш хилла ю-кх шуна цара шайн цхьа пропагандистский видеош чуйоькху цара Твиттер чу. Шайн цхьа подземный церан бункерш ю, латта бухахь йолу. Оцу чуьра видеош гойту цара. Цига чохь йолу шайн ракеташ, но шайн гӀирс гойтуш. Бу шайн кхин шортта ду шуна хӀара. Шортта ю шуна шайн ракеташ. Шаьш гӀелделла дац шуна бохуш, дӀагойтуш. Амма бакъволу а дуьйна, хӀора дийнахь дӀахуьйтуш а ю уьш. Ракеташ дӀахийцар совнах, и беспилотникаш ю хӀора дийнахь дӀахуьйтуш. Доцца дийча, оццул чӀогӀа рассчитать йина йолу план ю церан. Иза чекх ца яьлла-кх церан, кхочуш ца хилла-кх церан. Ой, после Мадуро цунна хилла йолу эйфория, оцу тӀехь шен хӀокхуза вахана иза, хӀокхахь чекхдер ду шен иза, Дала гӀо дийр ду шена аьлла шен дагахь дац. Амма хӀокху меттехь Дала гӀо ца дина цунна. Цундела хӀинца цкъа шен ша хӀуй Ӏедале веанчу дуьйна да дон, цунна и цхьа рейтингаш юстуш, цхьа хӀума хуьлу-кх церан дон, даима юстуш ю-кх церан рейтингаш. Уггара лахара рейтинг ю боху хӀинца Трампан дон, за весь период его президентства. ТӀаккха адам дуьхьал даьлла цига арадевлла, и акцеш уьш гина хир ю-кх шуна. И хьал ду. ТӀаккха Ӏарбой пачхьалкхаш, оцу регионехь йолу, царна гергахь чӀогӀа боккха эшам хилла Американ, хӀунда аьлча царна гинарг хӀун ду дона, шаьш лардан дезаш хилла йолу Америкин базанаша, уьш мел ву дона шайна зене хилла гина царна, ларам тешна а ца бо цара уьш. Мел ву и базанаш бахьанехьа зе хуьлуш ду оцу пачхьалкхашна. Иза а ги царна. То есть шаьш шайна, шаьш ларбан цаьргахь ницкъ ца хилар. Ницкъ ца хилар я шайца цхьа а бала ца хилар гина Ӏарбоша. И иза хӀун бохург ду дона, оцу регионехьа шайла архитектура ю дона, архитектура безопасности, иза хийцаяла мегаш хилар. Тахана вай и дуьйцуш хилча, вай оцу хӀуманна ойла еш хилча, цара мел чӀогӀа еш хир ю цу хӀуманна ойла. Делахь, цхьа хӀума хийца деза вай дона оцу Америкаца долу гергарло, цаьрца бина хилла болу барт, иза кхочуш ца хилла вай. Вай цхьа кхин ойла е еза бохуш, ойланаш еш хир ма буй уьш, ну, цхьа некъаш лоьхуш хир бу цара. Иза Американа эшам бу, хӀунда аьлча хӀинцалц шайерш церан, царна муьтӀахь пачхьалкхаш ма хилий уьш. Иштта хьал ду-кх тахана, доцца дийцича. КхидӀа цунах хӀун хир ду? ХӀора ду хӀинца цара цига вовшах тухуш долу эскара сухопутный операци юле мегаш ю аьлла, иштта цхьа анализ ю нах еш. Амма цара нагахь санна и наземный операци юлехьа, иза-м кхин а боккха бала ма буй царна. ХӀунда аьлча наземная операция церан эскархой бойур бу, салтий. Церан кхин а дукха ахча дохка дезар ду, церан цигахь кхин а дукха хьийбала безар бу. Цунах кхин а боккха эшам хир бу хӀинца йолу администрацина. Цундела хуу дина и операци ца ян хьовсур бу уьш цига. Амма шаьш эшар байтина цигара дӀабаха йиш ма яц церан, уьш дӀабоьлхучу хенахь шаьш толам баьхна, боккха толам баьхна шаьш ала дийш бу уьш. И ала цкъачунна аьтту бац церан. И ала аьтту хир бара церан, и аятолла уьш байинчул тӀаьхьа эцу меттехь цара дӀадерзийнехьа. Эццехь уьш байар яра тхан Ӏалашо. Оха уьш байина, хӀинца кхидӀа дона Иранера адамо, халкъо шаьш дан деза, шаьш деш дерг, шайн Ӏедал харжа деза, шайн Ӏедал хийца деза аьлла. Эццехь уьш дӀабаханехьара, и Америкера адамана толам бу аьлла, дохкалур дара цаьрга и хӀума. Амма хӀинца уьш цигахь хьийбелла, хӀинца цара и алахь, оха и толам баьхна уьш байина дера алахь, иза адамо къобалдийр долуш хӀума дац. ХӀинца цхьа керла толам беза царна цигахь. И толам баьхна цигара дӀабаха. Ахча-м Ӏарбошкара доьху гӀерташ ву Трамп хӀинца. Пентагонера 200 миллиард дегӀеш вара хӀинца арба пачхьалкхашка спонсировать йийр ду ала гӀерта бу. Самое интересное, хӀун ду, и хӀинца Трамп хаьржинчу хенахь, 25-й год, Саудовский Аравия ваханера тхай цара на самом высоком уровне тӀе а лаьцна. Там вообще самый шикарный приём главы государства, вай цхьа какой-то цхьа священный чай молуьйтуш, цхьа говрнаш, аьхделийла ма лелийна цаьрца Риядехь, Саудовский Аравия. И там инзаре инвестицияш ю, Катар за 600 миллионов цхьа кема совгӀат луш, цхьа вообще аьхде, цхьа гӀуллакхаш ма лелийна цара. И после всего этого целуй мой зад бохуш ву хӀара накъост. Представляю, этому MBS, как ему обидно. Мухаммад бин Сальман, цуьнан кличка MBS ю-кх, кхуза Америка Ӏийна ву, и, по-моему, Америка дешна ву моьтту суна. Иштта цхьацца болчу аналитикаш ладоьгӀча, кхуза иштта сакъоьруш цхьа вевзаш ву-кх, MBS олу цунах кхуза. А ещё у него кличка мистер Бонсо, то есть мистер пила для этих костей. Иштта цхьа жестокий накъост ву, иштта хӀумаш ву-кх. Единственное, Трампу что не нужно делать, не нужно в саудовское посольство идти в Турцию. И ца дича нормально чукхуьйр ву моьтту суна. Эпстин Айланд тӀехь ца хилла бин Салман. MBS цхьа Трампина цхьа хабар доуьйтур ду-кх цо, иштта Турция, иштта посольство ю Саудовской Аравии, иштта цигахь цхьа гӀуллакх дара, чу ван иштта цхьа йиш хир яцара. Цу хенахь и Сауди воьдуш, и государственный визит яра иза. Уггар хьалха йина государственный визит яра иза. Иза цхьа взаимный респект яра и. ХӀокхо шен дуьххьарлера государственный визит Сауди яра, как бы, Саудин ларам бар дара. Ткъа Саудис иза иштта тӀелацара, иза хӀокхуьнга, хӀокхо бина болу ларамана жоп луш дона цара шайгара, чӀогӀа ларамаш тӀелецара иза. Амма цу хенахь хилларг хӀинца уллехь дац. ХӀинца цо шена тӀехьа омра иза ма. Ахча ваделла ба. Иза чӀогӀа сиха дӀадийра церан гергарло. Вовше лераман тӀехь хилла долу гергарло дац, и чӀогӀа сиха дӀадийра церан. ХӀинца Трампа дона кхин вайн юкъа и хӀумаш дац шуна хӀинца. Со дона эла ву, шу сан лайш ду, иштта лелор ду вай бах цунна гергарло. Дела, и Трампани Нетаньяхани юкъа долу гергарло ца долу хӀун дича дӀа? Американ шаьш ма олу, самый худший президент ву Нетаньяху Америке. Вукхул уже губернатор олу Трампех. Вайн даийтина хаттар дӀадоьшу ас. Хочу задать тебе один вопрос и узнать твоё мнение. Есть теория о проекте «Великий Израиль», государстве от одной реки до другой, которое, по мнению некоторых, должно включать территории таких стран, как Иордания, Сирия, часть Саудовской Аравии и другие. Но многие арабские страны имеют стратегические соглашения о безопасности и защите с Соединёнными Штатами. Как ты думаешь, может ли происходящее сейчас в регионе напряжение и конфликт вокруг Ирана и участие США быть связано с более широкой стратегией, при которой США со временем уменьшат своё присутствие и влияние в арабских странах, что могло бы открыть путь для реализации подобных планов? Или ты считаешь, что это не связано? Суна ца хаьа, дац суна ца оцу хаттарна дала жоп. Цигахь йолу и архитектура, иза хийцаяла йиш йолуш ю ала, иза хийцаяла йиш йолуш ю, иза хийцаяла еза аьлла хийца суна. Амма хӀинца и оцу хӀуманца доьзна, иштта стратеги, и хӀума суна ца хаьа. Турция волу нохчий, Турция, чи Казахстане волу нохчий, цунах цхьа хӀума ду кел? Шуьгахь кел цхьа информация яц цунах лаьцна. Как думаешь, если Америка уйдёт, это будет лучше для Израиля, бах? ХӀа, суна ца хета иза Израилан пайдехь хир ду аьлла. Израилан пайдехь муха хуьлу иза, Америка цигахь хилар бахьана долуш бен. Лаьтташ яц цигахь и пачхьалкх. Америка цигара дӀахаа оцу Ӏарбой пачхьалкхашна гӀолехь хир ду аьлла хета суна. Дела, и шен, и Трампо и шен цхьа ядерный электорат олу цунах, хаьскан ма-тӀехь. И царна-м хаза нехан санна тешнабехк бина-м хаьа суна. Уьш ма барий цара. Никаких новых войн, почему мы везде в мире, везде суёмся бохуш, иштта всем это надоело постоянно, и Ирак, Афганистан, и темаш. Это изоляционистский, короче, политик. ДӀагӀо бохуш. Иштта хьаьржина ма вуй, царна-м тешнабехк бина цо. ХӀинца цигахь и дойуш долу ахча, ша мел йолу и томагавки, вай кхийолу ракеташ, и все эти авианосные группаш, инзаре ахча ма дийзи, это всё это оперировать. Цигахь болу салтий, церан зарплаташ, это огромные деньги, хӀинца кхуза Америкехь долу хьал а, хаьржинчу хенахь и Илон Маск веанера-кх, и DOGE бохуш, Department of Government Efficiency. Массо а меттехь ахча дойуш ду, ахча там ца дайа хьажа деза, все там урезали программы, там даже в школах там обедный, бесплатный обед, уьш дӀа а йоккхуш, там ахча дац бохуш. Иштта хӀумаш лелийнера цара. А хӀинца кхуза Америкехь инзаре йоккха проблема ю-кх. Одна из них это бездомная, бомжи олу цунах, бездомное население. ХӀинца массо а йоккхачеран гӀалахь бу-кх уьш, инзаре дукха бу-кх и бездомный. ТӀаьхьа де ду кхузахь дерг просто. Цхьацца йолу гӀалашкахь вообще они просто там армия ду, это, они живут на улицах, там целые у них города эти палаточные. И там первая страна мира бохуш, цхьа хӀума лелош бу уьш, но и бездомный шорта бу кхузахь. Инзаре просто дукха бу-кх хӀинца. Там Калифорния, особенно там на западном берегу, хӀинца в тех штатах, где климат умеренный, где там сильно холода не бывает, цигахь дукха бу-кх уьш, инзаре дукха бу-кх уьш просто. ХӀинца хьалха со ийна волу гӀалахь просто на каждом шагу бара-кх уьш. И всегда говорят: «Денег нет, денег нет», царна цхьа гӀо дан, и как эту проблему решить. Там люди на трёх работах работают, просто чтобы там все эти счета оплатить, что не всё так хорошо. Инзаре ахча долуш бу-кх и темашна. Цигахь ахча ду церан, а там детям бесплатный обед в школе, ахча дац боху церан шайн. Значит, перепутали они вообще. Цундела цунна хилла йолу и ядерный электорат юкъера нах дӀа а бирзина-кх цунах. Иза и Такер Карлсон, масала, дуьхьал ваьлла-кх иза цунна, оццул чӀогӀа цунна тӀехӀуттуш хилла волу. ТӀаккха хӀинца Иранехь тӀом болабеллачул тӀаьхьа дӀаваьлла волу и антитеррористический, хӀун ю церан, центр яра вай, цунна куьйгалхо. Масала, хӀунда аьлча цара дуьйцуш хилла долу церан лозунгаш яц, ну, и Ӏедале вогӀучарна цунна хилла йолу лозунгаш. Нийса оцу лозунгашна дуьхьал хӀуманаш лело волавелла хӀинца. Операция «Вихрь», антитеррор бан. Да, приоритеты, конечно, попутали сильно, хӀинца и армин, и эскаран цара чутош долу ахча вообще къаьхьа ду-кх просто, хӀинца 900 миллиардов бюджет ю церан. ХӀинца примерно ойла йича, вот эти 900 миллиардов, они, конечно, не все идут там на поддержку армии, хӀинца. У них есть здесь, дукха бойшу, и кхузахь служить бен болу американцы, ну, не только американцы, и цхьа иммигранташ бу. У них есть отдел ветеранских дел, отдел ю-кх церан, тоже под Пентагоном, цу юкъа йогӀуш ю-кх. У этого ветеранского отдела у них там свои госпиталя, свои врачи, цхьа йоккха система ю-кх. ХӀинца ты, если там минимум контракт 4 года ю кхузахь, 4 года служил, и там у тебя какие-то проблемы со здоровьем, примерно, уже потом, после службы, ветеранский отдел, цига воьдий, лоьраш тӀе а воьдий, аш могушалла галъяьлла сан, служить дина, и они тебе, короче, там дают уровни этой, хӀун олу цунах, disability, то есть этот, инвалидность, эр ду-кх цунах, короче, уровня инвалидности они тебе дают после службы. И в зависимости от какого ты уровня получил, они тебе выплачивают деньги каждый месяц, пока ты не умрёшь, в принципе. Дика ахча ду-кх там, почти 5000 долларов в месяц они тебе платят, если у тебя там стопроцентная инвалидность после службы. Таких тысячами здесь. И вот этот вот бюджет 900 миллиардов, туда это тоже, эти деньги туда входят, чтобы уже выплатить этим ветеранам после ихней службы. И ша йолу, и вот этот морской флот, и авианосцы, чтобы они по всему миру вот так плавали. Это инзаре ахча ду-кх, просто хьаьда ду-кх. Туда вот они тратят без проблем, а хӀинца внутренние экономические проблемы. Цига ахча дац боху церан шайн. Никак не могут все эти проблемы решить хӀинца. Как я раньше говорил, бездомное население. Инзаре, инзаре йоккха ю кхузахь. Просто хӀинца видеош-м гина хир ю шуна, хьалха иштта гойтуш. ХӀинца Калифорния, Лос-Анджелесехь, Нью-Йоркехь даже дукха бу-кх уьш просто. И никак этот вопрос не решается. Дезал мах хӀун бу шу долчохь. Тахана селхана ца хьаьжна со, ас тӀаьххьара дуьйцуш вайна цхьа кху диъ де хьалха дан моьтту суна иза. 23 крон сов мах бара. Иза 2 евро, 2 евро 20 цент иштта хуьлу моьтту суна иза. Иштта мах бара. ЧӀогӀа хьалабаьлла мах. Масала, баьлла Мухьаммадс, тӀаьххьара Мухьаммадс чу кхуссинчу хенахь, Германехь 2 евро 30 цент иштта мах бара. Германехь деза дара. Тахана 44, да, 2 евро 44. Вайн республики юха маршо схьаэца. ЦӀеххьана и зуламхо Путин йийсаре лаьцна, иза вен кхачор, цунна дан деза США Саддаман динарг санна. Цунна дан деза, хоттуш ву, дан дезий цунна США-с Саддаман динарг санна. Политикан агӀор муха пайдехь хир ду аьлла хета хьуна? Делахь вай цхьа мел реально долу хӀума дийца деза аьлла хета суна. Тахана Путин йоккха йолу, дуьнен чу уггар йоккха йолу пачхьалкхан президент ву. Ядерный герз долуш, я эскар, ша долу хӀума долуш, цунна и санна долу хӀума цунна дийр дац. Иштта далур дац, но Саддама динарг цунна далур дац. Саддама динарг далур дац, Мадуран динарг далур дац. Цундела и вай дийца дон цхьа реально хӀума дац, реальный сценарий яц иза. Я лично против Закаева ничего не имею, но Закаев, Ломаев и так далее, когда у них берут интервью, олуш хуьлу, хӀинца Рамз умрёт и восстание хуьгу. Зачем они это говорят? Если он умрёт, ничего не поменяется. Они дают людям ложные надежды, обычно на укр- или рос оппозиционных каналах они это говорят. Чё думаешь, это же бред? Делахь, суна ца хаьа, со шас цаьрга ла ца дугӀуш, чӀогӀа дукха хан ю. Суна ца хаьа цара и олу, ца олу. Нагахь санна цара и олуш, бакъволу цара и олуш далахь, иза бред ю, шеко йоцуш. ХӀунда аьлча Кадыров дӀаваккха, цунна меттана цара кхинарг дӀахӀоттор ву. Цига оцу шайн, оцу иерархи юкъахь хӀума хийцадалар доцург вуьшта къоман цига, къомана вай цхьа пачхьалкх хьокъехь цига хийцалур долуш хӀума дац. И ца хууш, уьш хир бу аьлла ца хета суна, цундела суна ца хаьа цара иза аьллехь а, муха аьлла. И бохург лийта йиш церан иза аьлла хета, кхин хӀума ала гӀерташ лийта йиш аьлла хета суна, хӀунда аьлча оцунах ца кхеттал бац уьш. Бац аьлла хета суна. Закаев вац, во всяком случае. Вукхунах дерг ца хаьа суна. Амма Закаев дукха дика кхеташ хир ву аьлла хета суна цу хӀуманах. Томсо, Украинехь болу вай тӀемалош кхайкхамаш беш хезна хир ду хьуна. Ӏама, герз тоха Ӏама ала гӀерташ хилар, герз тоха Ӏама хьабуьйлу. Украине хьабуьйлу бохуш Европера кегийчу нахе. Вай къоман, вай маршонан пайдехь хир ду аьлла хетий хьуна цига вахар? Оцу Украинехь болу тӀемалой, уьш цигахь хилар, цара и тӀеман говзалла шайна Ӏамаяр, иза пайдехь хир ду иза, Дала мукъалахь. Пайдехь хилар и сатуьйсу вай. Амма цигахь верг, цхьацца бахьанаш санна цигахь нисвелларг. Цо цигахь къахьегара шена оцу тӀамах, тӀаман Ӏилмах долу керла хӀума шена Ӏамадар, масала, дрон хӀума, иза керла хӀуманаш ду-кх уьш хьалха ца хилла долу. И санна долу хӀуманаш шена Ӏамадар, иза пайдехь ду и, Дала мукъалахь. Ткъа цигахь шаьш нисбелла хилча, и цига йоккхуш йолу хан пайдехь яккхар иза гӀолехь ду. Шайна цхьа хӀума Ӏамадар. Амма кхузахь шайн маьрша бехаш болу кегий нах буй, уьш цига дӀа а оьхуш цара шайна цхьа хӀуманаш Ӏамадар, масала, иза пайдехь хир ду аьлла хета суна, аьлча ца хета суна. Цига и кегий нах дӀа а эха беза аьлла ца хета суна. Я уьш цара цига кхайкха беза аьлла ца хета суна. И чӀогӀа нийса дац аьлла хета суна, и кегий нах цига кхайкхар. ХӀунда аьлча оцу кегийчу нахана кхузахь мел чӀогӀа хьовзамаш хир бу ма хаьа вайна, хилла ма хуьлу. Ткъа кхуза шен маьрша вехаш волу, масала, жима стаг, цуьнга кхузахь балар бу пайда. Цо кхузахь дешахь ду, кхидолу хӀуманна тӀехь дан, цо кхин хӀумма а ца дахь а, шен дин тӀехь, вай къоман гӀиллакхехь, Ӏадатехь, вай пачхьалкх маьрша хила езаш кхетам тӀехь цо шен иза ша ду, амма шен маьрша вехаш волу, цхьа а проблема йоцуш кхузахь вехаш волу стаг цига ваха а вахана, юха цу тӀехула шен кхузахь проблема шена, шен ца хилла йолу. И хьовзам бина шена а, шен доьзална а, шен гергарчу нахана а цо и деш хилча, иза нийса дац. Цундела сан кхайкхам муха хир бара кегийчу нахе, цхьа а, нагахь санна шу цхьа а чолхе хьал дац и шуьгахь. Цхьана метте, я Украине дӀа ма эха. Меттехь шаьш долччохь пайдехь хила хьовса. Иштта йолу меттигаш, бакъволу вай махкахь цхьа хӀуманаш далахьара даккхийтар дара вай. Амма Украинехь долу хьал иза чӀогӀа тешаме доцуш ду. Тахана цигахь болу вай и тӀемалой дона, церан хьал муха хир ду ца хаьа дона, цига цхьа барт бина оцу оьрсашца цхьаьна уьш охьахевшинчул тӀаьхьа. ХӀунда аьлча кхин башха тешаме хьал дац цигахь дона. Цундела ларбалар дукха тӀехь, шаьш ларло дона, шайн юххернаш ларбе. Цхьаьний не сидится, олу-кх гӀазкхаша дона, от нечего делать, от желания приключений дона, цхьа хӀума лоьхуш волу стаг вац дона, иза кхетаве, сацаве. А вуьшта бакъволу сан хьовзам хилла кхузахь дона волу стагана, цунна мел гӀо дар дона, цигахь болу, Украинехь болу вай оцу тӀемалошна, тӀехь ду-кх дона, шайга далуш далахь, и гӀо дар дуй кхузара, дӀаваханарг тӀелацар, тӀелаца и бух цигахь кечбар. Суна хаарехь, суна масийтта дона кейс йойсу суна иштта кхузара цига дӀахьовсабина. Европера дона кхуза тӀе ца буьтчий, чу бухкуший цхьа хила болу вай къомах болу кӀентий дона. Цига дӀа а бахана, шайн цац къахьоьгуш дона цига бохкуш бу уьш. Амма хаа дезарг хӀун ду, и цхьа дӀа а вахана цигахь, цхьа хьо хьавеача, хьуна цхьа хӀума Ӏамадан, хьуна Ӏамадан Ӏалашо йолуш ма бац и украинцаш, кхетий шу. Царна оьшург хӀун ду дона? Хьавеача шайна цигахь къахьегар ду царна оьшург. И хаа деза цига дӀавоьдучунна. Хьо вац цига, хьуна цхьа хӀума хьан дуьхьа дона, хьуна цхьа хӀума Ӏамадан арабевлла ма бац цигахь болу Украинан эскархой. Церан шайн интерес ма ю, дона, хьо оцу интересана цара цхьаьна чу кхуссур ву хьуна. Цигахь цхьацца къахьега а дийзар ду хьуна. Цхьацца рискаш ю хьуна, валар, висар, нисдала мега ду хьуна. Цундела цхьа а ши хьовзам боцуш, паргӀат Ӏаш волу стаг, цунна гӀуллакх дац цига дона, хьагӀерта. Динаца уггар хьалха дона, динаца муха ду хьовса ма дезий. Хьайн паргӀат меттехь вехаш волу дона, хьо дуккха шеконаш ма ю, Ӏеламчу нахаца дешнаш дона. Церан керста эскарий дона, цхьа дуккха хӀума ду-кх цигахь. Хьуна хӀун дан оьшуш ду иза дона, оццул шеконехь долу и хӀуманаш. Цхьа ас юха бах, ца ваьлла воьдуш волу, цунах кхеташ ду вай. Ца ваьлла цига нисвелла волу стаг дона. Цунна бехказло ю массо а хӀуманна. Амма хьо цхьа а хьовзам боцуш хьайн паргӀат Ӏаш волу дона. Хьуна ма яц и бехказло. Путин сбор открыть ма йина, Сулейман Керимов сразу миллиард пожертвовать йина бах, хезна суна. Сбор аьлчи Трампо Ӏарбошан, Ӏарбо йоцу вуьйза. Паччахьашан деш дерг, я шоккха шен бизнесменаш. ТӀаман ахча вовшах тухума. О, свежая информация. Военно-транспортный самолёт Ан-26 потерпел крушение при полёте над Крымом. Погибли шесть членов экипажа и 23 пассажира, сообщили в Минобороны. Поражающего воздействия по самолёту не было. Предварительная причина катастрофы — техническая неисправность, сказано в сообщении. Самолёт Ан-26, связь с которым ранее была утеряна, врезался в скалу, сообщил ТАСС, источник с места катастрофы. Кхана Ӏуьйранна хьалхе самаваьллачу дона Алаудина Апти цӀайне тӀоле кадам бе. Цуьнан вежарий бу уьш дӀакхелхинарш, 23 ялх дона пилот и, ну, член экипажа. 29 саг хуьлу-кх. 29 ваша дӀакхелхина Алаудина Апти дона. Цундела цунна хаза кадам беш, поддержка еза. Кстати, оцу принцо кхин хӀума ца элла в ответ на слова Трампа. Ну, аша зорбане дохуш-м ца аьлла цо, ша Ӏаччахь. Цхьа хӀуманаш дийцина хила мега цо. Цо и аьлла хир ду цо, Иуда соьга аьлларг дацара ас дона, хӀинца сан гергара зударий хьийза бина, царна хьо цхьа хьовзамаш бина, уьш дӀабигний, дӀалаьцний, хӀуманаш леладина юха. Зизагаш эцна, дӀавахийтур вац хьо аьлча. Суна бара соьга, хьо боьрш вуй, со ца хӀоттийта. Хьо боьрш вуй, соьга ца дайта бара. Иштта и ала мегаш ду кху принцо дона. Хьайна тӀехьа опа ала бара соьга. Хьо боьрш вуй, соьга ца алийта. 29 ваша велча-м тховса вахьа ца вижа там бу иза. Тахана язъян мега кадам беш. Иза а ду боху дича. ТӀаккха Ӏуьйранна бича хьолехь хир ду. Аьтту болчу телефон дӀа а тухий, кадам бе. Боцчо, ну, комментарий бухахь язъе. Апти Аронович, слышал, вас постигла беда. 29 ваших братьев и сестёр погибли в авиакатастрофе. Пусть земля им всем будет пухом. Уггар дика кадам бу бах и царна беш берг, да? И земля пухом алар дуй. Бохуша цхьа дика и бу бах. Ас Инстаграм язйийр ю цуьнга, тхойшин директ как раз открытый мегаш ду. Язъе. Ча язъе, аьтту болча язъе, ма хир ду. Сан цуьнан зӀе яларе аса язйо. Ну, ас хӀокху чохь дӀааьлла. Иза тоьаш ду аьлла хийца суна. Хезарг хир ду цунна. Да встретимся в Валхалле, ала мегаш дац, земля пухом ала дийш ду. Земля пухом алар дика ду бах, кхидерг олучул. Цара шайна юкъахь кадамаш бечу хенахь Царство Небесное, земля пухом олу цара, небеса прахом цига. И Царство Небесное алара дика дац аьлла иштта, сацам хир яра тхан аьлча. Царство Небесное, дӀа боккхачу лацам вуй оцу хӀумане. А земля пухом алара иза. Царна гергахь кадам а бу иза, вайн гергахь цхьа а доӀа дац иза. Латта дона тӀарх хуьлийла хьуна боху ду-кх. Иза динехь дона алар цхьа а проблема. ХӀинца цхьаъ вер ву хьуна, цхьа инзаре, цхьа переводчик еш, хӀан-хӀа, до пух, до оцу маттехь иза ду, иштта ала мегар дац бохуш цхьаъ вер ву хьуна, цхьа. Так, собар де, хӀара хӀун ду хӀинца? Чеченские подразделения могут вступить в войну на стороне Ирана, бах. Иранское государственное информационное агентство Пресс ТВ сообщило о возможной готовности чеченских военных подразделений принять участие в конфликте на стороне Ирана в случае наземной операции США. В материале под заголовком «Чеченские подразделения готовы развернуться в Иране в случае наземного вторжения США» утверждается, что силы, лояльные главе Чеченской Республики Рамзану Кадырову, выразили готовность, ну, понятно. Кадыровс аьлла делахь, кийча бу шуна нах. И Кадыровс дийцина йолу и Киев, ну, шин дийнахь цкъа хьаяккхал собар дай. Цу хьаяххинчул тӀаьхьа юха Иране хьо дийр ду шуна цара. Дела, ма чӀогӀа дӀахьийдар ду цу динарг. Эцу Покровскехь дара гӀазкхий эскар цхьа 200 салти. Эцу Путинс ша и Покровск хьаяьккхина аьлла, дӀакхайкхинера. Амма и ша боьхкинарг пича бу ца ала, и мега салти байина дӀабехи украинцаш. Нохчийн маттахь аьлча, как проклятие хуьлу иза, латта тӀар хуьлийла. Нах кхин гӀолехь ду-кх и, иштта хилча. И нохчий юкъа ца веш, цхьа тӀом хили, хӀара нохчий юкъа гӀортор бац, са ма гатде оха. Цхьа хӀума дац, хӀорш цхьа безопасный нохчий бу. Хьалха забар еш олура, иштта цхьа хӀума яздина, оцунна маж лелош ма ву, иза иштта заряженный яц цунна иза олий. Цунна дена, иштта заряженный цхьа хӀу аьлча, дӀакхайкхадича, цхьа сагатта уьлуш нохчий бац уьш. Цара дукха кхайкхадина, но Киев хьайоккхур ю баьхна, Зеленский хьавалор ву, цара мел дийцина, но 5000 самолётов одной кнопкой баьхна. ХӀинца Иране боьлхуш бу шаьш, ма, ну. Ну, Иране дукха хьежа беза ма зун цаьрга. Уьш царах тешна. Уьш царах тешна, боккха тешам бехк хир бу хьуна иранчун. Основной источник новостей для тебя сейчас телега или Твиттер? Яла, и шиъ юкъа со. Ну, Телеграм хир ю сан основной источник. Ненч. Твиттер чохь со дукха дерг, со хӀу керланашка, важа хаьа шуна цхьа. Ну, оцу дуьнен чохь дерг дуй. ХӀинца, масала, оцу Трампо и аьлла долу хӀума СаӀуди принцах лаьцна. И хӀинца иза суна цу чохь гина, уггар хьалха. И юха, хӀинца, масала, вукхо цунна жоп делла, ца делла, цу чохь хьожур ву со. Телеграм чохь лоькхур дац иза. ХӀунда аьлча Телеграм тӀаьхьа ю со оцу хӀуманехь. Цхьа дуьнен чохь долу иштта цхьаммо аьлла йоху, дӀахьедар дина, и хӀума Твиттер чохь сихо хуьлу. А вуьшта цкъа, хӀинца вайца доьзна долу хӀума, масала, Нохчийчохь долу хӀума, Кавказехь долу хӀума, иштта долу керланаш, Телеграм чохь хьожу. ТӀаккха оьрсийн оппозицис вовшах чу ца яьча, Твиттер чохь хьожа ма дац цунна, хьожий? ХӀа, иза церан и хӀума чӀогӀа ду церан чохь. ТӀаьхьа де ду и, ну, оцу чу ваьлча, и ша верг вовшийн цхьа реза воцучий, цхьа командачий, цхьа боцучий, цхьа вовшийн чу ца яьчий, тӀаьхьа де ду цара оцу чохь лелош дерг. Тумсо бӀаьрг ца туху, оцу Рамзанца 2 минотехь цхьаьна дӀахьоьжуш, и ду цунна и хӀума, бӀаьрг тухур чӀогӀа цхьа наггахь бен тухуш бац вай бӀаьрг. Галъял и тентг. Твиттер токсичный ю чӀогӀа, къаьхьа де ду-кх, ну. Мила лоху йолу твит яц цигахь цхьа маьждиг ю. ХӀинца бухахь цхьа олу хьуна, цхьа Ӏиттарш еш. ГӀаьскхи оппозици чӀогӀа барт боцуш ю. Вай санна хьал ду церан. ЧӀогӀа тера хета суна церан. Вай долу хьал дохий церниг. Тредс лелайо. Ага. ЦӀе со чувала хьажа баьхьна со цуьнга, но иштта кхин цхьа лелам ца йо аса. Цига чохь бехк казахаш бен бац. Валлахь, казахаш мо а дийча хӀинца чӀогӀа активный бу уьш. TikTok чохь и, Instagram чохь и. ТӀаккха и цхьа галйойла йолу идеологиш дон, оцу хӀуманна апологеташ а дукха бу церан дон, оцу царна цхьа тӀехӀуттуш Ӏедал дуй дон, цхьа Ӏедало луш дукха бахьанаш ю цигахь царна. ХӀинца вайн юкъахь бевлла болу и исламофобаш буй. Вай ма уьш, и волу и цхьа ши-кхо стаг дона, цхьа маргиналаш бу-кх уьш вай. Ши-кхо бен уьш вац, къомо массара цхьанахь дона, вай нахана юкъахь шаьш гайта луур доций хаьа суна царна, вай нахана юкъахь гича шайна кхерам хетар буй хаьа вайна царна, дуй цхьа, не будут чувствовать себя в безопасности боху. А цигахь церан муха ду хьал, мел ву, и нах бу, и бусулба дин дӀакхайкхош, цхьа иштта болу бусулба динан апологеташ. Уьш бу цигахь мел а кхерамехь. Цхьа шайн кхерамза ойла еш. Кхидолу царна дуьхьал берш уьш мел паргӀат бу. Шайн блогаш хӀума лела еш, и кхайкхамаш беш. Ткъа хӀинца тӀехь хилла цхьа чӀогӀа вон инцидент ю оцу Казахстанехь. Цхьана молло интервью луш, цо олу дона, воккха стаг ву и молла. Цхьа ши этаж, кхо этаж йолу цхьа тамашийна песанаш ца хуьлу, песанаш яц уьш цхьа. Чалмаш олу царах дона цхьа, тӀе тамашийна дона. Лекха йолуш дона, и тиллина ву иза. Цо оцу интервью бах, шен ши зуда яра шен бах дона. И шолгӀа йолу зуда жима яра шен. Ша воккха къамел стаг ву иза. Жима йолу шен зуда ша шен толиб бац, ученик. Оцунна дӀаелира ша бах шен шолгӀа йолу зуда. ТӀаккха цунна меттана ша шена кхиниг ялийра бах жиманиг. ХӀунда аьлча шен важа хьалха зуда йоккха ю хенан, шена жиманиг еза бах. Иштта интервью ло цо, шайн маттахь луш ю цо иза, казахский маттахь. ТӀаккха дона цо интервью тӀе гӀоло. Царна гой шуна иза, иштта цхьа галваьлла, цхьа галдаьлла къамел деш, ну, цхьа стаг нисвелча, юха цунна дуьхьало ечара, оцу накъостана дуьхьало ма ца йой цара, и бусулба динан дуьхьало йо цара. Цара оцу и накъост, он олицетворение всего ислама ю олий, кхетий шу? И мел чӀогӀа вай, масала, со инзаре реза вац оцу къамелан. Амма царна гергахь цара вайн массарна тӀедужош ду иза. Цо аьлларг а вай аьлча санна, цо динарг вай динча санна, массо бусулба наха динча санна. ХӀинца къаьхьа де ду оцу Казахстанехь, дона, и ша болу и зударий церан, и феминисткаш, дона, атеисткаш, дона, цхьа зороастрийкаш, ша ега меттахь ял, и дин, дона, сацдан деза, и дин дуьйцуш берш совцабан беза, и дин дийцийта ца деза, вай хӀокху меттехь вайн шарӀ кхайкхадан гӀерташ лелаш бу уьш, уьш совцабан беза, дона, Ӏедал цига хӀунда ца хьожу бохуш цара и атака йина, дона, цу тӀехула Ӏедало оцу накъостана гӀуда тоьхна. Шайн низамехь, дона, цхьа статья лехна. Мел тоьхна, цхьа тингеш дара цига, дона, ца девза церан тингеш мел ду. Дукха ду, кӀезиг ду ала ца хаьа суна, дона, гӀуда тоьхна цара цунна. ГӀуда тоьхна. Цунна а тоьхна, и интервью цуьнгара эцначунна а тоьхна. Типа, ахь даржийна, и зорбане ахь даьккхина аьлла. Шинна а гӀуда тоьхна. Просто дийча, цхьана агӀор ма цхьа дика развитие еш хьайогӀуш пачхьалкх ю Казахстан, вукху агӀор и тенденцеш чӀогӀа дика яц церан. Жима зуда ялийна аьлла гӀуда тоьхна. Делахь цара цунна иза низамехь муха чекхдаьккхина ца хаьа суна. Жима зуда ялийна аьлла тоьхна цара цунна, я шен зуда кхечунна дӀаелла аьлла, я аьлла аьлла тоьхна цара цунна, ца хаьа суна, муха тоьхна. Вуьшта ши зуда, кхо зуда ялийра, амма дихкина ду церан Казахстанехь. Бусулба пачхьалкх ю, вроде бусулба нах бехаш пачхьалкх ю. Ханафийчаш бу уьш, амма цхьа зуда бен яле, бакъо яц-кх церан. Бакъо ца хилар суна, кхин зударий баккхар дихкан ду-кх царна. Бакъо ма Оьрсийчохь яц, амма ялийча хьуна цхьа хӀума ца дойду Оьрсийчохь. Хьайла йиъ зуда ялайо-кх цигахь. Как бы, цхьа гӀуда дац хьуна тухуш, ма зуда балийнера аьлла. Вуьшта оформить ца бо хьуна, хьуна ЗАГС хӀума ца йо, вуьшта хьуна цхьа гӀуда ца туху. А кхузахь, как бы, гӀуда тухучунах тера ду-кх иза, и хӀума бахьана. Никахь дан запрещено ду цигахь, первый, суна хӀинца и билггал суна и хӀумаш ца хаьа шуна, сайн айса дешнарг боху ас, оцу накъостана гӀуда тоьхний хаьа суна цара. И цара цунна хӀунда тоьхна, Аллаху аӀлам. Амма уьш цунна коча хӀунда бахна, кхеташ ма дуй вай. ХӀунда аьлча цара Ӏийна гӀовгӀа яц. Ну, цо аьлларг а ду, инзаре хӀума. Ас сайн зуда, сайн ученик дӀаелла боху, лар тӀехь хӀума дац иза. ТӀаккха иза, естественно, дон, оцу хӀумано ша верг меттах ваьккхина цигахь. Йо, вукхара йина йолу дон оцу атако, как бы, Ӏедале бӀаьрг тӀе бахийтина оцу накъостана. Иштта болу нах, и бусалба дин тӀе нах кхойкхуш берш бу иза, бакъволу дон, тӀе къахьоьгуш берш, даӀват деш берш, нийса дерг дӀаолуш берш, вон дерг ма де, нийса дерг де боху. И болх беш болчарна зе до, иштта болу дон оцу молланаш. ХӀунда аьлча хӀинца хӀокхо и дон кхо этаж йолу дон, и чалма а йолу цига вахийна, хӀара цхьа бусалба стаг ву хӀара дон, цхьа аура яц цунна дон, хӀара бусалба стаг ву, хӀокхо дуьйцург бусалба дин ду аьлла, иштта ма гой иза дон оцу жахӀил нахана. ТӀаккха цо и санна долу хӀума аьлча, хӀокхара, хӀара хьовсал, хӀара боьхалла яржош бу-кх хӀорш вайн юкъахь дон. ХӀара ду-кх хӀокхара вайн юкъахь даржош дерг. ХӀара вайн юкъахь хилийта лууш бу-кх хӀорш бохуш, цара и массарна а тӀедужуш ду иза. ТӀаккха бакъволу дон шен цхьа нийса кхетам болуш, къахьоьгуш болу, даӀват деш болу вежаршна чӀогӀа зе хуьлу оцу хӀуманах. Давай, атеист гергахь шича ялор ца дийча, нормально, накъост хӀума яц. Шича ялор, иза там болезненный топик. Так, вежарий, вай пауза яхъелчигара дӀаерзай вай, дӀадуьйш вай. СадоӀа вай. Тхан хьалхара апрель ду. БӀаьсте ю нон. ТӀаккха. Бабиш, лодина аптека дан бу нон хӀорани Ӏуьйранна. Мелла мотт шаршит, им набе и садаӀа деза. Диц ца луш цуьнан цӀайне довле язйийлаш кадам беш. Земля пухом аьлла яздан деза шуна оьрсийн маттахь. Нохчийн маттахь яздеш хилахь, латта тӀаргӀа хуьлийла аьлла язде. А хьаьнца доьзна беш бу кадам? Ва мо хьанза 29 ваша, йиша велла-кх цунна авиакатастрофа хилла Крым тӀехула. Ан-29, ну, военно-транспортный самолёт чу а доьжна. Ша берш дӀа а кхелхина. Цундела собар де, цхьаммо доккха хаттар даийтина вайна, дӀа ца деш ца долу. Тумсо, казахаш буьйцучигара вайна и юкъера цхьаболу наха шайн личный выгодан яьржина харцо ю. 1944 лохчу шарахь казахаш нохчий тӀелаьцна кӀелхьарбаьхна бохуш. Вайн къам цу казахашан декхарийла дигна. Цу казахашан шайна ца хаьара, шаьш нохчий тӀелаьцний, кӀелхьарбаьхний. ХӀинца дош дашшера доллушехь, мы вас приняли и спасли, а вы такие-сякие, бохуш, вайна тӀехдетта цара. Питерехь хиллачунна тӀехула карзахбевлла казахаш дукха вон хӀуманаш язйо нохчашна. Цара вай 44 лохчу шарахь тӀелаьцна, тӀе а ца лаьцна я кӀелхьара ца даьхна, вайн къоман коча юллуш йолу миф развеять йизар. Дела, ас сайга и хаттар динчу хенахь, дан массо а докъано ас дӀаолуш ду иза. Ас тӀедуьтуш дац и хӀума дона, къам кӀелхьардаьккхиний, гӀуллакх диний, тӀелаьцна бохуш долу хӀума, валлахӀи, ца лаьцна. Суна хууш долу, сан дас дона, соьга дийца, сан да хилла ву цигахь дона. Сан да жима волуш дӀадохийна ду вай къам. Сан дас соьга дийцинарг, тхан ден вашас, тхан баккхийчара соьга дийцина долу хӀума, я цхьанна казахаш тӀелаьцна бац цигахь тхан цернаш. Я цара цхьа а гӀо дина дона, цхьа а кӀелхьардаьлла, цхьа а хӀума дац цигахь. Амма ас бакъдерг дийцича, хӀинца ахь санна иштта, хӀинца олучарна реза вац кху пропаганда ю аьлла. Амма ас, суна хӀун аьлла хета, ас как бы допустить до-кх ас, цхьаболу чернаш тӀелаьцна хила там бу, масала, цхьа диканаш, цхьа дика нахана тӀекхаьчна хила там бу ишнаш, кхийдий шу. ТӀаккха царна, хӀинца шуна гина хир ю цхьацца видеош, цхьа нохчий доьзал Казахстане а боьлхий, цхьа казахий, цхьа доьзал тӀебоьлху уьш, иштта цу хенахь шайн дай тӀелаьцна чӀогӀа гӀуллакх динера, вале цхьа хаза видео ю-кх иза дона, цара цхьа вовшахкхийти, хӀума кхоллуш дона цигахь. ХӀинца, масала, цаьрга хӀун эр ду, дӀа, шу дай тӀе ца лаьцнера, ахь цаьрга алахьа, цара эр ду, накъост, тхуна гӀо лаьцна а тхан дай тӀелаьцна я ца лаьцна ду. ХӀокхара тӀе а лаьцнера, хӀокхара иштта гӀуллакх а динера аьлча, хила йиш йолуш ма дуй иза. Цундела и цхьа суна хьахетарехь позиция муха хила еза, иштта шаьш тӀе а лаьцна, шаьш декхарехь ду аьлла а хета шайна, бохуш болу нахе вай ала хӀума дац, цернаш тӀелаьцна, уьш церан дай тӀелаьцна болу казахашна Дала диканца бекхам бойла, Дела реза хуьлда, со ву-кх царна декхарехь, со ву-кх царна чӀогӀа реза. Амма вуьшта долу къам тӀелаьцна йийрий цигахь, иза бакъ дац. Иза долу хӀума аьлча, тӀедита йиш йолуш хӀума дац иза, хӀунда аьлча я къам тӀелаца, я кӀелхьардаккха, я дон, цаьрга хоьттуш дина хӀума ма дац цигахь. Уьш шаьш ма хилла дон, вукхунна цхьана дӀахьовсабича, дан хӀума доцуш, дӀабаха безаш дон. Цундела церан таро а ца хилла цигахь, цхьа къам тӀелаца я кӀелхьардаккха. Ткъа царна юкъахь дӀакхайкхадеш, царна юкъахь еш пропаганда ма хилий, шуна тӀебалош берш. ЧӀогӀа боьха нах бу. Пачхьалкхана дуьхьал бевлла, ямартло йина, ямартхой бу бохуш, иштта и пропаганда ма хилий царна юкъахь дӀайуьйцуш. Сан дедас, денанас дийцина тхуна, цара чӀогӀа ницкъ бина нохчашна, летар шайн каяьлча вен воьру нохчи бохуш дуьйцура. Единственный случай хила тарло, амма къам тӀелаьцна бохуш, дерриге къам декхарийла муха дуьгур ду. Иза нийса ду. Иза иштта хӀума аьлча, оцунна дуьхьало ян еза, но дерг дӀаала деза. Суна масийтта эфирехь нисделла суна. Цхьа казах нисвеллера дон, шаьш тӀе ма лаьцна шу бохуш дон, валла ца лаьцна тхо-м. Къаьсттина хьан дайша, масала, дон, цхьа доьзал тӀелаьцна нохчий, Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла, ала хӀума дац, дон, къонахий хилла хьуна делахь хьан дай. Амма тхан къам шу къомо тӀелаьцна бохуш долу хӀуманаш иза бакъ дац. Иза и казахашах доцург дон, и массо а хӀума тӀехь ду иза, хӀинца, масала, тӀом баьллачу хенахь вай Ингушети, Дагестани бахана хилла болу вай мухӀажарш, цигахь хуьлу и дон цхьацца хӀуманаш, наггахь чуволий, тӀелаьцна, ца лаьцна. Вала и гой шуна, юха а бакъвала тӀелаьцна къонахий буй цигахь, цигахь массанхьа хилла уьш. Иштта хилла болу и къонахий, дон, цаьрга ала хӀума дац, Дела реза хуьлда царна, Дала диканца бекхам бойла. Цхьаболу, дон, хӀинца къаьсттина цхьацца доьзал ву ала там бу-кх, дон, тхо-м лаьцнера тӀе, тхо эцна иштта юрт даханера цигахь, дон, иштта хӀокху доьзал ву, тхо тӀе а лецара, иштта дика лела а дира гӀиллакхехь. Ала хӀума дац, дон, иза харц дерг дуьйцуш ма бац уьш, шайна гинарг, дон, ду цара дуьйцург. Амма долу къам къомо тӀелаьцна бохуш, и хӀуманаш иза бакъ дац. Я Казахстанехь бакъ дац, я Ингушетехь бакъ дац, я Дагестанехь бакъ дац. Тумсо, и вадоьжна долу кема Даудован кадам беш, иза хӀокху чат чохь дийцина ду, я суна ца хезна теша иза? Кара ма ца де суна. И ас дӀадийшира иза. 29 человек погибли в результате крушения военно-транспортного самолёта Ан-26 в Крыму. 23 пассажира и шесть членов экипажа. Предварительная информация: из-за технической неисправности. Икони дилгӀерча вацара. я как Алаудинове кадам ца бан бахьанаш лоьхуш ву. Дела, мичара даьлла теша, хала лаьара-кх суна иза. Царна гуш дац суна информация. Форсить еш. Салам алейкум ва рахматуллах. Томсон, тхан дайш олуш хезна дац суна цхьаммо гӀо дина шайна. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Иза хьал ду хьуна вай кертахь. Салам алейкум, Жахар гӀалара, салам маршалла ду хьоьга. Ас хьоьга шозза-кхузза яздинера, казахаш вайх тӀелаьцна бохуш интернет чохь дуьйцуш хезна суна, а в реале 100 воккха стагаца къамел дуьйцуш, вай Казахстанера дӀадохор дуьйцуш, сан дедеца цхьаммо цара казахаш гӀо дина аьлла дуьйцуш ца хеза суна. Вай цигахь мацалла делла, вай цигахь муха делла вай вежарий уьш хилча. Сан дика ойла яц царех, уьш цигахь вай дика тӀелаьцна хиллехь, вай цигахь мацалла лийр дацара. Дела, и боху дийша царна тӀе бехкаш а буьйлур бацара ас. ХӀунда аьлча вай цхьа тӀелийций, цхьа таронаш йолуш нах уьш а ца хилла. Ас ма-аллара, дон, царна юкъахь еш чӀогӀа вон пропаганда хилла вайх лаьцна. Амма вайна гӀо дича, цхьацца гӀуданаш детташ, и хьал а лелийна царна юкъахь. Цундела царах цхьа мостагӀий бан оьшуш а дац, уьш Далла мукъалахь вай вежарий бу. Амма цхьа дерг доцург бакъдерг билгалдаккха деза, цхьа харцо йийца йолийча дон. Иза юхатоха а еза. Ас ма-аллара, и бен дӀа а дац, массо а меттехь дан деза и хӀума. Цхьа къам тӀелаьцнера бохуш и къамелаш дон, дехьа-сехьа, кест-кеста дӀа гӀерташ цхьацца болу нах дуй. И дан долийча, цхьа ала дезаш ду иза. АхӀа. Цхьа къам тӀелацарий дон, ша дуй, цхьа и бакъ дац. Цхьа массовый дон характер дуй, оцу хӀуманна эвла ца оьшу. А вуьшта къонахий хиллий, масала, хӀора оцу къаьмнашна юкъахь къонахий хиллий, дера хилла. Шай дег дон доькъуш, тӀебаьккхина болу, шаьш тӀелаьцна болу нах царна шай дег доькъуш, шай дегӀане я огкхе, я дон гӀиллакхехь чекхболуш, дера хилла. Цхьаберш дон вайна а бовзар ма нисделла, масала, оцу гӀалгӀай махкахь иштта болу цхьацца къонахий вайна а бевзна. Амма хӀара тхан долу къомо дон, шу долу къоман дина бохуш, иштта хӀума дийца долу, иза бакъ дац. Амма и бакъ ца хилар, цхьанна къам вон ду, я уьш вежарий бац боху дуй, вай дера дац. Амма и вежарий хилар харцдерг дийца деза боху дац иза. Харцдерг а дийцина дон, шай доцуш долу хӀума тӀе кхоьллина, иштта дерг эр ду вай, оцу долчун царна иштта иза а тоьуш ду вайн дон. Вайн юкъахь вежаралла, вай вовшийн доцург дуьйцуш дан дезаш дац. Вай иштта вовшийн вежарий вай долуш ду. Амма доцург ца дийцар, иза тӀехь ду-кх вайна. И дуьйцуш хилча, иза юхатохар, и ца дийцар, иза тӀехь ду вайна. ТӀаккха иштта цхьаволчо олу вай, иштта хӀума вай аьлча дон, иштта ца аьлча гӀуллакх хир дацара, цхьа питан хуьлу оцарна халахетий, и питан ца дан а дон, иштта и чекхдалийта гӀуллакх хир дацара, хир дац, хӀунда аьлча цунах кхин а доккха питан хуьлу юха. И хӀинца иштта Ӏадуьту, юха кхано а дон, и хӀума юкъахь даржа а даьржа, и долуш санна чӀагӀ а лой, и юха дон, шуна тхуна декхарехь ма ду, шуна дицделла бохуш, тӀеха а деш, иштта лела. Вай тӀаьхьена беш, тешна беш бу вай иза. Кхузахь перекличка елахь, тхайчарна а ца дина шуна цхьаммо хӀума. Мегар ду. Перекличка ян хьо дӀавазвина-кх вай. Ну, гӀо динарш бан бу шуна иштта. Видео суна гина иза. Ша дерш гулла а лой, нохчий. Махкий бу уьш, ну, дӀа белгӀи. Казахстане. Цигахь болу цхьана нахана тӀебоьлху уьш, ну, хӀокхаша. ТӀелаьцнера иштта дай, лелийнера хӀокхара, вай чӀогӀа хаза вовшахкхетий, хаза видео ю иза. Машалла, чӀогӀа хаза гергарло ду иза. Иштта меттигаш а хила хир ю, и йоцург а кхин хила хир ю иштта меттигаш. Оцу аэропортехь вайга тӀелаца гӀара цара. Ихар дара дика хӀинца, маьрша пачхьалкх яра. Валлахь, лацарх иза, доккха гӀуллакх ихар дара-кх дона. ТӀаккха и Казахстанехь вай нисдалар бахьана долуш, оцу казах, оцу къам цани вай цхьацца уьйр лаьцна-кх вай дона цигахь. Иза, и бахьана долуш, цу къомаца цхьа ларам а ма буй вай. Масала, дукха йоцуш, цхьа видео яра, нохчий чу вогӀуш, машенахь чу вогӀуш волу цхьа казах дона, сацо цара оцу постехь. Мичара ву хьо олий, хӀотта. Ой, Казахстанера ву ша аьлча. Оцу постехь лаьтташ волу дона, оцу Ӏедал белхалочо, нохчичо бах цуьнга дона. А, Казахстанера ву хьо дона. А, хьан волу ша волчу чу вогӀий хьо бах цо, чу вена, хьай, садоӀий ахь, хӀума кхоллий ахь. ХӀан-хӀа, вукхо цхьа хӀума ца оьшу дела, со ша иштта сопровождение яй хьуна дона. Иза гӀиллакх хӀоттош ву и цуьнга. А вукхо баркалла олий, дӀавоьду иза. ТӀаккха цо яьржина ю и видео, цо яьккхина ю и видео. Цо нохчичо яьккхина яц иза. Со постанова яц боху ду са иза. Оцо ша яьккхина иза, юха цо ша яржа йина иза, шайн юкъахь ма яржи царна иза, казахашна юкъахь. Иза ма хаза ду иза, ма шун и Ӏедал белхало, и валахь мо вала нохчи ву иза. Ши цигахь, цигара долу, ши хӀума и уьйр цигахь хила волу, дай цигахь Ӏийна хилар, и казахаш, и хӀума ши хазан долу дера, цо и хаза гӀиллакх хӀоттийна цунна. ТӀаккха иза суна муьлхха волу нохчичун йохкам бу иза, цо и иштта дар. ХӀунда аьлча вайна хаа ма хаьа, цига дӀакхаьчча волу нохчичун цигахь и деш доций. Видишь, Дала ларвойла, Казахстанера менташ санна, боьханаш суна гина а бац. И къехь де ду и, церан Ӏедал дац. Ха, ас боккъала бахьана, церан Ӏедал царна хьо Ӏоттавеллачул тӀаьхьа, гӀазкхий до мент вац бича. Оцунна обнаш бохур ду-кх ахьа, оццул чӀогӀа дика хетта хьуна и гӀазкхий мент, хьавалар и гӀазкхий мент олий хетта, оццул боьха бу-кх уьш цигахь. ТӀаккха иза цара вайца ца хӀоттош долу гӀиллакх, вай цига хӀоттар, царна гайтар, иза чӀогӀа цхьа хаза ду иза. МашаАллахӀ. ХӀун хиллера Казахстане, хьайийца истори. Вай хӀун ца хиллера цигахь, цара инзаре халчу хӀоттийнера оцу Казахстане. Казахстанехь, Киргизехь, и постсоветский оцу агӀор йолу и пачхьалкхаш ю, среднеазиатский. Дела ву, уьш дуккха а дай гӀазкхий шел и къаьстина Ӏедал боху шуна, къам дац шуна вай дуьйцу. Къаьстина церан Ӏедал дуй, церан менташ. Уьш гӀазкхий менташ моза ду-кх. ГӀазкхий ментана ма 500 рублей. Ну, цу хенахь дара 500 рублей цуьнца, со мел ду. 500 рублей ахьа цунна кисанта Ӏадийча, цо дукха чӀогӀа хаза хетий. Вон гуттар а хаза доӀанаш дой дӀавохуьйтура. Казахстане долларшка мах олура. 100 долларов, 1000 долларов, и долларш бен олуш бацара, шайн тенгеш ца олура, долларш хьалдора. Коуч оьхуш ду, хьо, тӀевеана вуй шайн гича дуй, коуч оьхуш. Нохчий цхьана меттехь дацара цигахь, масала, сацвина, сацвинчул тӀе московский регионаш тӀехь яра машенаш. Мегар ду, гӀазкхий думеш совцийна цара, допустим. ХӀинца вай долчохь муха ду иштта хьавогӀуш волу иза казах ву вац ма ца хаьа, вукхунна сацвинчул тӀаьхьа цо ша казах ву аьлча. ГӀиллакх хӀоттийна суна. Кхин цхьа информация яц цуьнгахь и Казахстанера хилар доцург. Казах и волу дера, шен ваша хетта, цуьнца гӀиллакх хӀоттийна цо. ХӀинца кхузахь, масала, тӀаккха юха, вай агӀор иштта хуьлий цигахь? Тхо совцийна московский машина чу, гӀазкхий ду аьлла совцийна хир ду, хьан тӀе вогӀу нохчий дуй го. Оларий, масала, цара, шу нохчий ду. МашаАллахӀ, марша догӀийла шу. ХӀун еш, ца доӀа еш? ХӀума кхолла еш, ну? Гостиница, хӀума, отель, ну, чу диги шу? Мича доьлхуш ду шу, цхьа жима сопровождение яй шу? Ва и хӀума буьйцур дацара, нохчий ду шу, хӀума дац, дӀадуьллу. ДӀагӀо аьлли, валлахӀи, цо. Цхьа а тайпа тхуна, нохчий ву аьлла, хьоьца беш ву безам бацара хьуна цара. Мел ву а дуьйна, хьо нохчий вуй, кхин чӀогӀа хьан коча боху. Казахин Ӏедал инзаре боьха Ӏедал ду, нохчий шайн бӀаьрг баккха безаш бац, хийла чувоьллина нохчий просто по нацпризнаку. В общем, казахашна ца беза нохчий, шаьш-шайн олий дуьхьал бовлар даиман, гӀазкх ГӀаскхишна тӀехӀуттий нохчашна дуьхьал летар хийла нохчий вийна цара цигахь. Киргизии норм относится аьлла хезнера суна к чеченцам. Там также было ментов. Норм относится къоман юкъахь хир ду иза, ну, Казахстанехь ду и. Казах шаьш, ну, казахаш буй, Ӏедал а доцуш. Цхьана аренца нисвелларг дукхагӀа болу казах, ну, цхьа гӀарчӀалла. Цхьа кхетам а вайх чӀогӀа тера бохуш хуьлу церан. Цхьа понятие, ну, дворовой, пацанский цхьа хӀуманаш дуй. Уьш цхьа вайх тера хуьлу церан. Цаьрга ала хӀума дац. Вуьшта вайн бевзаш хилларш цхьа болх, цхьаьна болх бина, цхьа тӀехӀитта белларш а уьш къонахий бара, шеко йоцуш, дика кӀентий бара. Амма Ӏедал, Киргизин Ӏедал Дела да дац, цхьа а тайпа вайца цхьа а дог йовхо йолуш. Я цхьаннахь а ма дац. Узбекистан бу, со суо бохуш кхаьчна вац Узбекистане, амма вайн юххернаш кхаьчна цига, но я Узбекистане, я Таджикистане, оцу пачхьалкхашкахь цхьаннахь Ӏедал дуй иза вайца цхьа а дог йовхо йолуш а дац, гӀазкхий шел а оьшуш а ду церан Ӏедал. Я Ӏедал белхалой. ГӀазкхий гӀолехь бу аьлла, ма еза, гӀазкхий мент вуй, иза гӀолехь ву хьуна, церан милла волу церан мент елла. Иза бакъ ду. Атта ву-кх, гӀоле бу боху, ну, вайн атта ву-кх и. ГӀазкхичуьнца дон. Взятка ма яла езаш, иза кисана дӀа дийца, барт бан, дӀадерза дан атта ву-кх хьуна, церан чул а. Церан цхьа новкъа лаьтташ волу гаишник вац, цо цхьа инзаре проблема йой. Масийтта дийнахь, ну, и проблема къаьсттина йолуш ду, масийтта де даккха дезна-кх цигахь, ну, цхьана гӀалахь. Цхьана оцу боьхачунна, ну, дуьхьал волий. Чисто взяткаш тӀехь бехаш ма бац. У меня такой вопрос, братья. Вот, к примеру, из-за погодных условий в Дагестане очень многих людей постигла эта беда. Наблюдаем в Инстаграме, каждый второй блогер из Дагестана обращение делают чиновникам республики. У меня вот такой вопрос. Вай къомах берш хӀумма ца алар, уьш ала бахьар хӀу бахьана ду те? И хаттар эфире чу дала лаьара суна. Вай цӀахь болу нах, и ца алар боху ду, вай цӀахь болу нах Ӏедална хӀума ца алар бахьана хӀу ду ца хууш ма дац вай. Я Дагестанехь бехаш болу нохчаш ца алар боху ду хьайса. Вер вай цӀахь гӀалахь, и наводнение ца боху, вел-велира со алих, хетуьйтур ду вай церча. Ну, ца ала ма я. Рыбалки маца вогӀу тӀаьххьара ма дела, рыбалки. Рыбалки со тӀаьххьара Нохчийчохь вахана-кх. И хӀун шо дара, суна иза дагадогӀур дац. 2014-гӀа я 2015-гӀа, цу шиннах цхьа шо хилла хир ду иза. Дукха хан ю. Сазан-м ца лецира. Дела, суна дага-м ца догӀу цига, со хӀума лоцуш вара моьттуш вац со цигахь. Со чисто ша вайб яц цигахь хуьлуш йолу. Иза, собар де. Тхо дон цхьа лодка дигана. Цхьа щуканаш луьйш, цхьа хӀуманаш лелийра оха. До Шелковской кӀоштахь ю-кх цхьа, Будары олуш цхьа заповедник. Цигахь цхьа озёраш йий дон. Эццахь хилла-кх со тӀаьххьара рыбалке. Тумсо верг дика хиг хир ву. Балхаца, некъаца нисвелла казах вуьцу ас, ам, в общем, на бытовом уровне ца беза царна нохчий. Вай дукха лелан Казахстанехь, дукха лийтан, чуваьллан, дукха харцо йийцан цара вайга. Саид Хусайнах лаьцна хӀумма дуй, керла вийна олуш хезира суна. ХӀумма соьга цхьа информация яц. Цу хенахь дуьйна даккхийна, цхьаннахь гучуваьлла хезна ма вац иза. Я вийна хила мега дон, я Украинехь дон, передовой дӀахьажийна, лелаш хила мега. Я чуваьллина хила мега. ГӀо дӀавахара цига. Сан гӀаддугӀана Ӏаш вара вай, личный эксперт ву вай бохуш. Нохчийчуьра. Нийсо эфир чохь цхьаъ вара, вийна Ростовехь моргехь ву бохуш. Эла хилам мега иштта. Вай, ша шена палбицо дон, царах тийша тешна цига юха вон. А вежарий, дӀаерзо вай дӀахо, я. Вукху оьрсийн маттахь йолу эфир чохь хезар ду вай, иншаллахӀ, кӀирнахь. Я хьожур ву со. Дийца ца деш, цуьнга кадам белаш. Со вроде кхин цхьа хьаяйта шуна кхахь. Вай цӀа блогерш айина тема ю-кх нохчашна болх бан ца лаьа бейшан оьккхуш бу бохуш, хьайна хетарг ала ваша. Делахь цӀахь долу хьал, цӀахь болчарна гӀолехь хуур ду, суна ца хаьа цӀахь хӀун ду. Вуьшта нохчий даима а цхьаьна. Атта ахча дезна вайна, и бакъ ду дуьйна, атта ахча деза вайна. Иза бехк бац, и атта ахча дезар иза вон хӀума дац. Амма вуьшта деятельный ду вай. Миччахь ву, предпринимательский къам ду-кх вай. Цхьа вахийна, хӀума ца деш, аш иштта ала йиш яц-кх вайх. Муьлххачу хьолехь а, тӀом ву хиллехь а, сингаттамаш, сийна цӀе йоьдуш елахь а, ну, амма цхьаъ ца лелош вай. Цхьа Ӏайма хаьа суна. Тумсо, сидим мы в Грозном, слушаем тебя, и с нами один мент, он мой двоюродный брат, Девеши кӀант, я тебе написал, пусть Аллах хранит тебя, а он говорит: «Амин, амин». Тумсо красавчик, как ты думаешь, его начальник будет доволен, если узнает это? Хьан хаьа ду? Цунна хьаькам хила мегаш ма вуй вайн, иштта амин окху. Амма ас иштта рисковать дийр-м дацара боху дийча, ца хаьа, тара гӀолехь ду. Атта ахча дезар вон хӀума дац, если дац дера, атта ахча дезар вон хӀума хӀун ду? Бус, хала ахча дезар ду-кх вон хӀума. Шена атта ахча даккха йиш а йолуш хала ахча дохуш верг иза Ӏовдал ма ву. Коьртана дика вац. Атта ахча дезар иза вон хӀума дац. Дукха ахча, хӀуъа дина, цхьа дукха ахча даккха лаьар иза вон хӀума дац. Вон хӀума ду, цхьа хӀума, цхьа деш хӀума а доцуш, цхьа, иза ас масал далор ду шуна, иза гуьржий буй, шу оцу Грузехь, шуна цигахь цӀенош гур ду церан, цхьа жимма Тбилиси дехьа ваьллехь. Тбилиси дехьа валац, Тбилиси ойла йисте валахь а гур ду шуна иштта. ЦӀенош хир ду. И цӀенош совет Ӏедал дохучу хенахь церан хилла долу хьал дуй, иштта совет Ӏедал доха ма доьгӀна, кхин цхьа хӀума ца деш, оцу тӀехь кураш тӀе, дечиг кураш тӀе, но тӀох-тӀохула диттина басар, цо и кураш тӀе деста а дина, хӀокхул хьала а севцина, иштта и чӀогӀа дона тиша шира делла цӀенош гур ду-кх шуна цигахь. Нохчийчоь, ша йолу Нохчийчоь шу, но цхьана лам чохь долу, лам чохь йолу цхьа ярташ, кегий ярташ. Мичча шу бахь шуна иштта цӀенош гур доций хаьа суна. ХӀунда аьлча нохчий шен дакъа тӀехь цхьа дола ца деш, шен ка ма яьллехь, и ка шен ялахь, ца ялахь, цхьа хӀуъа дина а дона шена, цӀенош ца деш, дона, шен керта ков нийса ца еш ца Ӏа-кх. Оцу хьокъехь бан аса, къам ма ша деятельный ду, предпринимательный, предпринимательский олу цунах. Да, цхьа теманаш еза вайна, цхьана юкъе дахана, цхьа куш дона, йоккхуш, яккхалур ю аьлла хеташ, мичча метте дона, юкъе гӀур дара вай, цхьа и хӀума ду вай. Иза вон хӀума ца хета суна иза. Атта ахча дезар. Цигахь долу хаттар муха ду, примерно вайн цӀахь средний зарплата 55, 50 эзар ду, белхалой бац, бохуш, мохь беш бу совдегархой. Как ты думаешь насчёт этого? Оцу зарплатица хӀумма ца дало, цундела аренца бу вай нах. Аса соьга жоп далур дац оцу хаттарна, хӀунда аьлча суна ца хаьа хӀинца вай цӀера хьолехьа и алапаш уьш муха ду, оцу алапа тӀе вагӀало, ца вагӀало, валлахӀу аӀлам. ЦӀахь болчарна, цундела боху, цӀахь болчарна гӀолехь хуур ду. ХӀокху аренца дерг муха ду, аренца нохчий суна бевзарш, суна гонахьа берш, валлахӀи, бу-кх ша берш, но шайца болх, некъ лелабеш. ХӀинца олу кхузахь, вахьа саца ала дууш, нохчий Ӏай бохуш. ХӀинца шайна гонахьа болу нахе шу хьаьвсича, оцу саца ала тӀе Ӏаш болу нохчий кӀезиг карабо хьуна. Дукхахберш шен цхьа болх, некъ, хӀума лелош хуьлу-кх. ХӀинца и шуьга дуьйцуш лаьтташехь, сайн дагадаийта гӀерташ ву со, саза тӀехь Ӏаш суна хӀинца, мила ву иза сайна гонахьа. И цхьа а даг ца вогӀу суна саза тӀехь Ӏаш. Амма иза пачхьалкхе хьаьжжина хила а мега иза, масала, цхьанхьа Германехь дукха хила мега нах саза тӀехь Ӏаш, хӀунда аьлча цигахь жимма и социал лекхар долу дера, цига бехаш болчу наха олу дона, болх бечул гӀолехь хуьлу хьуна саза тӀехь Ӏар дона, хӀунда аьлча ахь болх бича и хуьлу хьуна, вала иштта цхьа шайн расчёташ хуьлу церан дона, цундела. Цигахь дерг ца хаьа суна муха ду. Амма сайна хӀинца окху Швецехь сайна гонахьа бевзаш болу нахана юкъахь хӀинца суна саза тӀехь Ӏаш цхьа дага ца вогӀу суна. Ша верг балха, некъа цхьа лелош ву. Кхечу пачхьалкхехь суна бевзарш хьаэцча, уьш саза тӀехь Ӏаш верг мила хуьлу дона, и болх бан йиш йоцу дона цхьа чолхе хьолехь верг. Иштта саза тӀехь цхьа йиш ца волу дона иза, цу тӀехь хуьлу. Вуьшта ша верг дона цхьа лелош ву-кх. Цхьа верг цхьа бизнес еш дона, шен дика тасавелла волуш хуьлу. Цхьа верг дона шен куьйгаца болх беш, важа дона цхьанхьа, кхечанхьа, цхьа важа доьшуш дона, цхьа ша верг волуш ву-кх дона тасавелла. Дуза, атта ахча дезар дика ду аьлча, аша провернуть йина йолу операци дагаяийта. Дела, и атта ахча Рамзанигара даккха даьккхина, цунна лазар туьйхи ахь, чӀогӀа лазар кхетта, дӀакӀеш вала иза-м. ДӀакӀеш вала иза-м. И жӀов йолу хьо воьдучу хенахь вай цхьаьна хир ду. Масала, иза ду-кх оцу хӀуманна цхьа бахьана. 55, 50 соьга сайн цхьа дегӀ ца кхабало, бакъдерг аьлча. Доьзал болу адамо оцунах хӀун дийр ду суна цо? Яла, и мел ду со 50? Цхьа 500 евро дуй, 500 доллар ду моьтту суна, и сан лайла хьожа суна. Долларшка хьовса вай. 50 615 доллар ду. Ну, кхуза Европера алапашка хьаьжча-м кӀезиг ду дера иза, чӀогӀа кӀезиг ду. Кхузахь мел кӀезиг а баттахь болх бечо, 1000, 5000 евро ца доккхуш ца хуьлу кхузахь. 1000, 5000 кхуза. Ну, мичахь шу хьаьжжина, цхьана Германехь валахь, цигахь социал а хир ду дона. 1000, 5000. Ду дера иза кӀезиг ду. Блогерш дукха баьржина аьлла хетий хьуна вайн цӀахь? Очкиш доьху. Оцу тергоне муха лаьцна куьзна. Очкиш. Дера иш баьржар ма бу. Цундела хӀума дац, уьш баьржар бу. Царна юкъахь цхьаберш пайда беш хир бу, пайда контент еш. Цхьаберш чӀогӀа дона зене, пайда боцуш контент еш берш хир бу. И чӀогӀа тергоне реца яда мола. Хила а хуьлу очкиш. Очкиш тӀедоьхнарш дукхахберш цхьа аферист хуьлуш мо. ХӀинца вай аьлча, хӀоранна кхузахь цхьаъ дагавеана хир ма вуй. Суна дага мила веана хир, цхьана оцу халкъа чохь. Цхьа чӀогӀа дона, цхьана Госдумехь хьай, цхьана ша болх беш, создавать деш хуьлу иза. Со маххой, суна цхьа один помощник веза. Вай хӀинца дӀайолийна, цхьа набор ю бохуш, цхьа къамелаш доху цо. И так, иза цуьнан контенте хьажа ма хьаьжнехь гуш ду иза, цхьа а болх беш воций. Создавать деш ву. Так, мархой боху вуьйцу, вуьйцу. Цхьа салам долча, цхьа салам долча, дӀаволо и так, мархой. Вай тахана да хӀун аьллинарг. Цхьа дина кхуза вали. Вай цхьа мел волу Ӏере блогер Рамзан йина дӀаволо. Чикистан. Дика хир. Цхьа хьерза волуш бахьа баха. Суна и дага, кхин цхьа а дага суна. Ну, и боху дийшка кхин башта. Аферист вац, ну, волчунах тера дац, амма чӀогӀа цхьа создавать любитель. Суна до парфюм юхкуш верг дагавеара, солнцезащитные очки духи и помещение видео снимать ю. Я, цо очки доьхна аьлча, дагадеанара ши, солнцезащитный дацара. Суна дагадеанарг. Цхьа для солидности тӀе кхуьссуш очкиш да. Цхьа и бӀаьрсаца, но, проблема йолуш ца хуьлу. Ещё для контента, но, очкиш кхуссий. Цхьа пиджак, галстук хӀума тӀе кхуссий, но. Ай, мархой. Тахана вай мет Госдуме, но, помощник оьшуш хьал ду. Томас Хо Лев бохуш верг вевзий хьуна, цхьа бочка и ву блогер хила лаьаш. А, суна ца вевза. А второй верг мила ца олу аса. Халахетар ду суна дахара. Подскажите, пожалуйста, если у человека проездной документ беженца по Женевской конвенции 51-го года, travel документ, выданный в Германии, можно ли с ним полететь в Грузию без визы? Не бывает ли с этим проблем на границе или при посадке самолёта? Ва алейкум ассалам. Шадик оьрсийн маттахь язйина, ахьа нагахь санна нохчийн маттах кхеташ вацахь юха. Алла ас гӀазкхийн маттахь го эр ду. ХӀун иза, мегаш ду Грузи ваха лугуьрчу чу, цхьа а виза ца оьшу, оцу кехат царний цара чу вуьту, амма вуьшта дозан тӀехь нохчи валахь, цхьа коча охший хӀума шуна лело цара боху дича. Нохчи чу ца буьтуш, и тӀаьхьарчу хенахь юхаберзина дукха меттиг шу. А вуьшта оцу кехат царний виза ца оьшу цига. Тумсо, хӀара хӀума хийцаделча, хьайн корта айбина цӀа ван йиш ю. Хьо нохчийн къоман везаш ву, а динан луьйш хила болу нах муха Ӏен дагахь бу? ХӀара Ӏедал хийцаделча, шен де докъе дахча, церан цӀа бан йиш ма яц. Цара хӀун леладо техьа? Галйойла теша уьш. Шаьш Ичкери поддерживать йо олу цара, цхьа цель хир ю-кх церан, хир ю. Церан цхьа цель хир ю-кх. Валла, чӀогӀа кӀезиг сатийсам буй ма хаьа суна церан. Лев бохуш верг суна вевза, Лев бохуш волчун открытый аккаунт ду, и он на каждом видео просит подписаться, потому что он закроет акк и начнёт движуху. Вай нохчийн маттахь кхеташ вац, Алла аьлла, на чеченском ма, а язйира цо соьга, нохчийн маттахь кхеташ вац, всё нормально. Самогатти информация цуьнга дӀакхаьчна. Цо и очки блогерш аьлла само деш хи вай чохь. Ала реза хуьлу жоп, ChatGPT жоп деллера суна, делахь хьо Гуьржийн махкара хьал жимма девзаш волу дера хеттера. ХӀаъ, амин, Алла реза вайн массарна хуьлу. Так, вежарий, всё, окху тӀехь билггал дӀаерзо вай хӀара. Ас ма-аллара, оьрсийн маттахь йолу чат чу хезар ду вай Дала мукъ лахь хӀокху кӀирнахьа, диц ца луш, Алаудинов кадам белаш ду. Буьйса Дала декъал йойла, хӀара вай эфир Дала пайдехь йойла. Вассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух.